Gentis, muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Sobre um live muito importante de hoje que é Francisco Carvalho dja muda pensar de políticos cabo-verdiano. Francisco Carvalho também dja muda pensar do PAICV. É ka só político. E Francisco Carvalho dja muda pensar di povo di Cabo Verde. E Francisco Carvalho dja muda pensar di um imigrante ki é diáspora cabo-verdiana. Gentis, N kre fla nhos tudu pa nhos konpartilha porque kel vídeo li é muito importante. Nu tene, manhan é último dia di resensiamentu e oji na Pawtucket, na, na Boston, na Brockton e também na New Bedford. Ta bai ti, di gosi li, e ta bai ti 8 óra di noti, oji ti 8 óra di noti, exseptu na Brockton, ki ta bai ti 9 óra di noti oji. N ta torna ripiti nhos. Resensiamentu ali na Mérka oji, des mumentu li, e ta bai, si bu bai gosi li, e ta bai ti 8 óra di noti na Rhode Island, na Boston i na New Bedford. I na Brockton ta bai ti 9 óra di noti. Nhos aproveita nhos ba risensia pamodi manhan é últimu dia, tudu lugar ta fitxa 9 óra di noti manhan. É últimu dia, não só di risensia, mas também de faze transferência si bu sa ta kre ben vota, si bu staba na Kabu Verdi bu kre faze transferênsia pa Merka ou dentru di sidadi, si bu sai di Brockton, pur izénplu, bu kre ben fika na Amherst, pa bu pode vota na Amherst bu ten ki faze transferênsia oji. Oji manhan é últimu dia. Tanbê, N kre da nhos un nobidadi muitu inpurtanti, dja sta kuazi 3 mil Kuazi ta atinji 3 mil algen risensiadu, novu risensiadus, ali na Merka, na priudu di poku tenpu, purki es atraza Merka na prusesu di risensiamentu ki guvernu di MPD moda ki ka kria pa nu risensiaba. Nton, djentis, nhos konpartilha purki tudu kel-li É Francisco Carvalho ki faze mudansa. Gentes, é verdade ou mentira? Ma live ka kumesa não, só mostra nhos. Francisco Carvalho tra kriolu ki ka kria ba Cabo Verde, tra kriolu ki ka kria ba Recência, tra kriolu ki ka kria pensa na vota. Francisco pôs tudo, muda mentalidade pamodi mostra imigranti ki di faktu abo é inpurtanti. É ka sô na Mérka nau, i na Europa. Kel-li é un líder ki ta konsigi faze kel-la. É ka partidu, é ka partidu di PAICV, é ka partidu di MPD ki faze algen interesa na ba vota. Purki nos ki ba novu risensiadus é ka partidáriu. Nhos sabe kel-li? Nos é ka militanti. Nton nu tene un grandi movimentu ki é kriadu indipendentimenti di partidu. É kel-li ki ta fladu dimokrasia. Nu sa ta fika moda na Mérka i na Europa. Bu ka meste ser di ninhun partidu. Bu ta vota na kel ki ten midjór prupósta. Gósi é Fransisku. Nu ta da Fransisku, PAICV, kel konfiansa. Prósimu mandatu ki ta ben ten ileison, nu ta odja ken ki ten midjór prupósta, si trabadjadu ô ka trabadjadu. Nu ka ten ki fika militanti di ninhun partidu. Kenha ki é militanti di paicv ta kontinua militanti di paicv, kenha ki é militanti di mpd nhos ta fika militanti di mpd. Ma nos ki é povu, ki é más txeu, pa nos é Kabu Verdi. Nton, Francisco muda mentalidadi. di kabuverdianu. Kel-li ta txomadu dimokrasia, dimokratizason di menti kabuverdianu. Nu ka meste ser di un partidu. pa nu partisipa na vida pulítika di Kabu Verdi. Sima kazu di di Voz di Povu, ki é mi ki ta faze prugrama, i nhos tudu ki ta sta li, nhos tudu é identifikadu. Tudu dia algen di PAICV i di MPD ta odja nhos, dja konxe, dja familiariza, dja nu konekta. Tudu nhos ta sta na live, jenti. Nhos kumentáriu, óras ki ta eradu live, ta ledu kumentáriu un pa un. Komu abo ta sta tudu dia li, abo é identifikadu. They target you. Abo é konxedu pamodi bu sta partisipa. Ok? Gentis, es koiza li é muitu inpurtanti di Francisco dja muda mentalidadi di kabuverdianu. Tanben Francisco dja muda sistema di faze kanpanha. na menti di pulítikus di modi ki ta fazedu kanpanha. Ma so ki mpd ka sabe faze kanpanha. Mpd sabe ataka. Mpd sabe difama. Mpd sabe disrispeta. Modi ki un partidu ki es ta fla dimokrátiku, el é so insulta algen, koba algen, txoma algen di nomi, ta faze post, N tene uns kuza pa mostra nhos. Mpd ka sta na étika di pulítika nen di mural. Francisco Carvalho, nhos repara modi ki Francisco Carvalho dja muda PAICV. Nhos ta oia algen di PAICV ta faze post di malkriason? Nhos ten algen di PICV, mi ka sa fala na nos nau, ka nos, bom, nu ten, nu ten 3 frenti. Nu ten un frenti ki é di partidu, ki é di PICV, nu ten un frenti ki é di MPD, ki sta tudu dizorientadu, nu ten un frenti ki é povu. Ami kuantu a UCID, APP, kela ka ta, kela, kela nen ka ta papia nes purki Kes é partidu ki talvês futuramenti pode ben parse, má kel partidus la ka ten, es ka ten kódi bai. N fla un gaju di UCID ki UCID ta perde dos diputadu. Nu faze posta própi. UCID en vês di ganha dos diputadu ô mantenha ta perde dos diputadu. PAICV sa ben toma tudu kes diputadus di diáspora i tanben diputadus na Kabu Verdi. MPD ta fika 10 ô 12 ô 13 diputadu. Francisco maioria kualifikada sondagem dja dal e nos tudo nu sa ta odja es sondagem li na Facebook tudo alguém sa ta odja na Facebook ki di facto Francisco ben um live di 1 hora e meia 29 20 mil e 900 algen riba di live ku 700 e tal kumentáriu, live é base 60, ah, ka se kantu mil, kre 100 mil na poku dia. Pamodi kuzê? Pamodi algen sta interesadu na obi Francisco. É un, Francisco é ka un pulítiku, Francisco é o pensador kabuverdianu. Francisco é kel ómi más inportanti nes momentu li pa muda sistema total di Kabu Verdi. Justisa é indipendenti, ma juízes ku Francisco na governason, juiz ta ten más liberdadi, tribunal ta sta más relaxadu, jornalistas ta ben kriadu asosiason. Ke protesons di jornalista, lei pa proteje jornalista. Nos jornalista é desprotejidu. Nton Francisco Carvalho, es, es ka kre dexa, Francisco Carvalho muda o pensar cabo-verdiano. Agora, nu ta faze un avaliason sobri Francisco Carvalho. Nunka nu odja Francisco Carvalho ta koba, ta insulta, ta txoma kel otu algen di ladron. Nunka. Nunka nu odja Francisco Carvalho ta ben responde algen na Facebook. Nunka nu é Francisco Carvalho ta txoma se adversário di milícias digitais. Francisco Carvalho panha militantes di, M, di PAICV é moda ki é id, gentis ka nhos leva mal, Francisco eduka militantes di MPD. Nhos sabe modi? Porque Francisco ka ta grita, Francisco ka ta koba. Francisco ka ta da taki. Francisco é kabesa na jelu, fresco. Francisco ta da oportunidadi. Francisco ta obi povu. Francisco ta obi dentro di PAICV, até kabesa di lista di PAICV. Francisco da un lison pa própi PAICV. Porque txeu algen di PAICV sa pensaba ke i ta daba géra. Ma Francisco é o pensador, é o iluminador, iluminista. Cabo Verde precisa de um homem assim, um homem sereno, um homem sério, um homem focado, um homem determinado, não um homem manipulador. Nunka N odja Francisco ta faze algun live di manipulason pa el mostra-u pamodi el é intelektual. Francisco ka ta mostra-u intelektualidadi. Francisco el ta mostra-u lideransa. Gentis, intelektualidadi ku lideransa é dos kuza diferenti. Un bon, un algen intelektual el pode ser mau lider. Intelektual, ma é mau líder. Ten un monti intelektual dentu Kabu Verdi la ka ta sirbi pa ser líder. Líder é un ómi ki ta konprende povu, ki ta konprende kenha ki sa ta sigi-l. Purki Francisco muda menti di kabuverdianu. Purki Francisco leba puder na bazi. Dentu di PAICV, Francisco korda kel bazi di mpd ki era moda, algen di PAICV nu konxeba so elite. Gosi tudu algen di PAICV ten vos. Gentis, ka nhos leva mal nau, mi sa ta fala nhos di nha análise. Tudu algen dentru di PAICV gosi ten vos. É ta obidu. Dja nhos konpartilha, N skese di konpartilha, N skese fla nhos. Ka N tene un post pa mostra nhos di pulítika di mpd, ok? Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha live pa N sen konpartilha, nhos konpartilha. Nhos konpartilha live, gente, nhos konpartilha pamodi N skese konpartilha. Inda N ka kumesa live não, sa so na introduson. Francisco é kel homin ideal ki Cabo Verde sa sunhaba. Francisco ka ten ninhun politiku atual na Cabo Verde ki ten es kapasidadi ki Francisco ten, ki é un kapasidadi di personalidadi. Francisco ka ta muda. Francisco é constante. Francisco ka ta ilubriau. Francisco é sereno. Gente, nhos compartilha pamodi live ainda ka começa não, ok? Nhos para di manda pa li. Nhos compartilha, nhos tag nome di alguém. Pamodi N tene uns ataki ki MPD sa ta faze, N ta ben mostra nhos modi ki kel guvernu li ta funsiona. N ta ben mostra nhos i modi ki abo bu ta inugora, bu ta faze inugurason, trabadju ka sta. Ami kel-li ti inda N ka ntende. Guvernu di mpd ta trabadja di li ti poku tenpu, ta fitxadu, ka ten inugurason, ka ten nada mas. Pamodi épuka eleitoral, 60 dia bu ka pode mexe na nada, bu ka pode sina nun akordu, bu ka pode nada. MPD go dja fadiga, velosidadi. Ago, mo ke bo kre konpo país go na 2 semana, 3 semana? Bo, abo, MPD, nhos poi ki nhos ka nhos dexa dodice. Abo, si nhos ka konkista algen na 10 anu, nhos ta konsigi konkista na, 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 na 2 mes? Na 10 anu nhos ka konsigi ten algen ku na 10 mes nhos ta ten algen ki di nen ku varinha májika. Dja nhos konpartilha pamodi live é dodu. Live é altamenti. É un live frontal. Inda N ka kumesa live la, sa so na, sa so na introduson. Pa nu ben fala un poku, N tene uns imajen li pa mostra nhos. Oji nu ta fala un poku di tudu, purki tudu kel tudu prublema ki sta li é un Francisco Carvalho. Gentis, é un Francisco Carvalho ki tene tudu kel situason li, dizorientason di mpd. Tudu es prublema li ki sta é Francisco Carvalho. Primeiro di tudu xa mostra nhos dizorientason di mpd, ok? Francisco Carvalho, mpd ka ta muda, nhos odja. Agora go, un, un partidu ki kre, ki kre sta na puder, nhos odja. Gente, é normal? No, kel-li, nhos odja. Kel-li é na undi? Xa N djobe kel-li na undi bo? Kel-li sta parse mo txada Santantoni. Xa N odja li. N ka ta kridita pamo kel-li na txada Santantoni. E sta parse-m. Ah, kel-li na Porto Novo. Nhos odja. Kel-li na Porto Novo. Nha jenti. Nha jenti, nhos odja. Jenti, é, é, é ka mi ki fla nau. É ka mintira nau. Nhos odja. Kel é na Porto Novo. Kel é kuzê? É lata di ba panha agu na xafaris? Nhos odja, gente. Nhos sta na kel governo li, nhos sta na kel governo di konfiansa. Nhos odja bixa di algen pa kunpra gás. Gente, e governo, kel governo li ka ten kapasidadi nen di transporta gás. Nhos sabe ki gás ka ta transportadu na barku di pasajeru. Nhos sabe kel-li, ka? Pamodi é prigu, é kóntra lei. Gás ta transportadu na kes... Un bês tinha avion, gavion do mar, tinha e tinha gavion do mar, tinha vitorioso, tinha kes barkus ki é ka di pasajeru ki ta transportaba konbustível. Ami N ta lenbra klaru. Tinha barkus ki é ka di pasajeru pa transporta konbustível, ma konbustível bu ka pode transporta-l djuntu ku algen. Ki é pitróliu, gazulina, gazóliu i gás. Guvernu di mpd nen gás e ka pode transporta. Kel-li é tristi men. Kel-li N ka sa ta fala nhos di Cabo Verde interu ilhas. Xa-m splika nhos pa nhos ntende un kuza mutu inpurtanti. Transporti di konbustível é ka Cabo Verde interu ilha. Cabo Verde interu ilha ka ta faze transporti di gás. Purki Cabo Verde interu ilha é pa transporta produtus alimentares i pasajeiros. Não di transporta merkadorias ki é konbustível. Pa u ki ami N sabia. Agora, komu es guvernu di mpd ka tene soluson pa nada, nton é kapaz di e baradja tudu kuza, ka sin? Nu ata bai mas pa frenti, nu ata odja otu kuza. Djentis, algen di mpd pa rilaxa, pamodi mi N ka sta li na mintira, li prova li si li. Na Santu Anton, Santu Anton sen gás, São Nicolau sen gás, Fogo sen gás, Bovista sen gás. Nhos fla-m kantu mil algen ki sta sen gás na Kabu Verdi. Brava sen gás. Nhos responde-m, Fogo sen gás, Brava sen gás, Bovista sen gás, São Nicolau sen gás, Santo Antão sen gás. Sta-m tanbe ti mais sta sen gás. Pamodi si tudu kes ilha la tene ma. Nhos fla-m kantu família ki sta sen gás pa kuzinha. Nhos responde-m. Gentis, é gás, é ka algen nau, transporta gás na un barku. Oeli, guvernu di mpd, guvernu di mpd ten un grandi prublema kes, é prublema di es ka rekonhese difikuldadis ki es tene na soluson di Kabu Verdi, mos ka tive soluson, en vez di es muda stratéjia, es ta insisti ki guvernason es kunpri 90 pur sentu di promesa. Guvernu di MP da na xuxadera, ka sin? Djentis, no ta odja, no ta odja. Djentis, nhos odja, txoma li. Mama foku rifla i mos bai fuma pedra. Ah, ah, nhos odja, no, Ayuka, N ka sa blokia ningen. N ka sa blokia ningen. N ka dexa li klaru, nhos odja kuzê ki René MPD ta faze, nhos sa ta odja kes prubléma. Xa N djobe-l se kumentáriu, xa N djobe-l pa N pode pinit. Nhos spera li, gentis. No, non di se kumentáriu, xa N odja. Bamako, no, pa N pin, pa pode fika li rizistadu. Pamodi é bon nu odja-s li si li. Nondel, Bamako, Nondel, sa txeu kumentáriu, ma N ka tene ténpu di si li. Kome, kome. Nton, djentis, ala sta kumesa blokia live. Ala sta kumesa blokia live, nton nu kontinua, ok? Djentis, nton, kuzê ki sta kontise, muitu inpurtanti, é ki, djentis, nhos intende kuzê ki N sta fala nhos, muitu inpurtanti, gás na un barku bu ta transporta N ka se kantu mil garafa di gás na un voo, na un viajen di barku. Nhos tene sentidu kuzê ki N pâpia ku nhos? Gás é ta rumadu un riba di otu. Gás é kel tamanhura, kel altura li, asi. Kel-li ki é altura di gás. Nhos imajina un barku ku se puron ku riba di puron ku tudu é ka MPD ka ta konsigi abastese gás pa ilhas di Kabu Verdi. Se família ka ta kuzinha, ka ta kume en kondisons. Nhos sa ta odja un situason? Ok, nu kontinua. Dispôs, nu odja es guvernu li. Kel-li di riba, nhos odja, kel di riba li é na Covid 19, Oscar bai ba faze aprizentason. Xa ben si N tene algun kuza li. Nan, N ten ki tene. Nhos para li, N ba buska pa mostra nhos. N tene li sin, N ten ki tene li sin li, pamodi N ten ki tene li sin. Nhos spera-m, djenti, nhos spera-m li N panha, N mostra nhos. Nhos spera li sin pamodi N ta panha, N ta mostra nhos, ok? N ten ki tene li. Ok, gentis. Gentis, xa mostra nhos pa nhos pode intende. Xa mostra nhos pa nhos pode intende. Kel, kel fotu ki sta li sin li, di presidenti di, ex-presidenti di Kambra di Praia, ki é Oscar ki gosi é governador di Kabu Verdi, eli, Oscar, Oscar é pior pulítiku ki sa izisti na stória di Kabu Verdi. Agó nhos odja, en plenu Covid 19, e ba faze kanpanha ku kel-li, sanitizer. Nhos para li, sanitizer si, N ta panha kel-li, N ta mete-l na un mákina, na un mákina não, na un koisa mó di agu ta sai, N ta txiga N ta kalka si. Nhos odja ta sai di, nhos sa ta odja ta baza. Nhos sa ta odja. Kel-li ke ba poi na porta di ospital ke faze kanpanha kel pamodi e sa ta ajuda pa covid 19. Mo, mo li MPD go, MPD mizeriável. Kel-li sa pa nhos tene noson. Francisco Carvalho tene es tudu dodu. I Oscar txoma tilivizon, txoma rádiu, txoma jornal pa ba odja kel boia li di sanitizer ki ami N ta tene-l botadu pa tudu kantu. Na nha meza di di arti N ta tene 4 asves 3, N ta poi kada un pontu pa algen, algen, é ka algen ki sta kunpra nau, pa algen óras ki meste pa dizinfeta mon pa dizinfeta, pamodi é un dóla. Kel-li é un dóla. Oscar faze inugurason del na Kabu Verdi. Ed, ed, el tene ui di sodadi. Kel-li é un dóla. Un dóla. Oscar faze inugurason ku tilivizon, ku jornal, ku rádiu i ku Facebook, ku pájina di guvernu. Ouvi disfil bixa di algen. Nhos oia la, kubridu, kubridu koiza di sanitizer na porta di ospital. Bo ki di ka bai. Agora nhos oia mas un otu kuza. Oscar gosi é governador di Banku di Kabu Verdi. Nu odja. Gentis, kel-li foi tristi propi. Kel-li la Calheta São Miguel, un 24 ki banku, kel-li ki banku? Kel-li ka banku di Kabu Verdi, kel-li é BCA. Acho ki é BCA. Agora, Ele pede só na xuxadeira com ali, gente. Agora um banco, um ATM. Um ATM. Um governador di Banku Sentral di Kabu Verdi ta bai inugura. É Interatlântiku, Interatlântiku, é di Interatlântiku. Um banku privadu. Gente, queria. MPD, é, Francisco tem esse tudo doido. É que é normal. Francisco tem isso tudo doido próprio. Um governador de Banco Central de Cabo Verde ta ba inugura un 24 un 24 na Calheta São Miguel Banco Interatlântico Banco Interatlântico sim que gente que gente presidente de Câmara Cosca gente ele gente. Ami, ami, ami keli, ami keli ka pudi kel. Bu ta ba Walmart tu ta atxa 24, bu ta ba tudu loja dentu kau ali, bu ta bai ti, xama el, bu ta bai tudu na pizzaria, bu ta bai na tudu lugar denti di Merka, bu ta atxa 24 na paradu ta spera. Gente, keli, keli oi fresco. Filha de mata. Vai no cura 24 com televisão. Oi, oi Deus, Deus perdoa-me, pô. Pô, nunca pude, nunca pude, gente, nunca pude aguentar que esse gente se massa. Um governador de banco, chama esse vestido. Di fatu, pa un 24. Gente, Cabo Verde, Cabo Verde vira chocota. Que, que ele insulta o povo de Cabo Verde próprio, gente. Ai, cabeça de bem, gente, cabeça de bem. Cabeça de bem, Xancari não. Xancari para uma cabeça de bem, gente. Credo, cabeça de bem. Acho que ia fazer grande dor de cabeça. Acho que grande dor de cabeça. Xancari, Xancari. Abo 24 na Merca, ta txal na beco. Na tudo lugar. Na Cabo Verde, ta bai inaugurado sanitizer. Un presidenti di Câmara ta bai inugura un sanitizer na porta di hospital. Gosi kel o mesmu ki omi ki era presidenti bai inugura un 24 la Calheta São Miguel di Banku Interatlântiku. Agora nu kontinua. Gentis, é normal? Gentis, kuzê ki kes gentis la tene na kabesa? N ka kre tra palavra feiu, ma dja nhos kre pa N fla na lingua di povu? Pa N fla na lingua di povu, nhos ki disidi. Si nhos kre pa N fla na lingua di povu, nhos da dedu pa altura. El, gentis, N kre fla tudu algen ki ta da pa intelektual, algen ki ta da pa idukadu, algen ki ta da pa sériu, i live li é di povu. Si maioria li ki ta manda. Tudu algen, nhos kre pa N fla Pa N fla na lingua di povu, no, no, é un monti algen, exa, é ka so bo no, bo bu gosta di linguajen di povu. Tudu algen, nhos kre pa N fla na lingua di povu, kuze, mo ki N ta diskreve kel-li? N ta fla na lingua di povu, ma ku nhos autorizason. Djentis, no, djentis, e ten ki subi, e ten ki fika azuladu pa djentis pode fla-m pamodi Alex rispeta povu, é povu ki kre obi. Djentis, nhos kre obi? Si nhos kre obi, N ta tra kel linguajen, linguajen é karagadu. Djentis, nhos ta aguenta? Nhas ta aguenta. Na lingua di povu, nhas ta aguenta. Kes gentis li ke. Gentis, gentis, não, não, para. Gentis, ka sta azul. Ka sta azul, não, não, N ka ta fla, N ka ta fla. N ka ta fla pamodi nhas ka pô-l azul. Nha ten ki fika azul entupidu. Neta, ninguém ka ta bai. Gente, ok, sta bom, já sta bom. Chama ele. Kes rapaz li kre tene koka na kabesa. Nhos diskulpa, é ka kokaína não, koka. Nhos diskulpa-m, N pidi diskulpa primeru, ma é povu ki pidi, li é voz di povu. Rapaz li kre tene koka na kabesa. É ka normal, é ka normal. Agora nu odja agora. La Calheta São Miguel, La Calheta São Miguel, nhos para li pa nhos obi, La Calheta São Miguel, kantu algen ki ta ba uza 24? Nhos responde-m. Si 24 li podu la Kebra Kanela, la Prainha, na bera di mar, na Kebra Kanela, na Prainha, bu pô-l la na Sukupira, mas otu 24. Si, agora Calheta, Calheta São Miguel, go, kenha go ki sa ta ba labanta dinheru na 24? Gentis, é loucura ki gentis sa nel. Na Calheta São Miguel, kenha ki nhos responde-m? Eli, xa-m splika nhos un koza mutu importanti. Oscar, Oscar, anho nhu tene prublema gravi. Nhos diskulpa-m montra kel palavra, pamodi kel palavra é pizadu, mas na kriolu é nhos ki pidi, N fla sima nhos kre, ka sin? Nhos obi li. Pamodi algen di MPD ta sta tras di mi pa es odja, pa es odja manera di es ba korta live. Kel-li pa nhos fika tudu konsienti, ok? Oscar ku presidenti di Kambra di Santa di, di Calheta São Miguel ta faze es inaugurason. Kel-li é un idiotice, kel-li é un loucura. Agora, xa-m faze nhos un pergunta li. Nhos sabe ki 24 di Cabo Verde bu ta, bu ta tra so tra dinheru, bu ka ta dipozita, bu sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Na Cabo Verde, 24 bu ka ta dipozita dinheru. Na Merka, 24 bu ta dipozita dinheru, desdi ki é di bu banku. Nhos sa ta odja un prigu, un prigu ki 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 Oscar sa ta poi, ki ki governantis ta poi na Kabu Verdi. Nhos ten, nhos tene noson? Na Kabu Verdi, dinheru é só pa bu tra. Agora, si bu tene bu, por exemplo, N staba na Kabu Verdi, N ten konta na kel banku la, na Interatlântico, N ba faze exposison, na primeru dia di exposison, N ganha senti i tal kontu. Na primeru dia, senti i tal kontu é ka nada na mi pamodi na Merka N ta ba xou na un noti N pode faze 2200 i tal kontu, 200 i tal kontu, 300 kontu, ta dipende. N kustuma ba xou dja N faze kuazi 400 kontu. Ka sin? Ka meste prubléma. Ma mi, ma na Kabu Verdi, óki ku na un abertura di xou bu faze 100 kontu na primeru dia, kes otu dia tudu N fika ta faze dinheru txeu. Ma N sa fla, agora N fika ku senti i tal kontu. Agora un pergunta, algen ki sta djuntu ku mi, komu ten banku interatlántiku frenti di prasa, N faze-l na la na la na la na Pasu di Konselhu ki é Kanbra Munisipal di Praia, N fla si, na, N ta ba dipozita dinheru la na banku pa N ka bai ku kel senti tal kontu li na bolsu pa nha kaza, pa N ba anda ti txiga nha kaza, pa N panha un taksi pa N ba ku dinheru kaza. Mi N ka meste ba ku senti tal kontu kaza. El fla, nau Alex, i I ATM, ATM é 24. Kel ki é 24? El fla 24 li, li ka ta podu dinheru, 24 é só pa tra. Dja nhos odja un situason? Nu kontinua. Nu kontinua ku live, ok? Nu ata odja. Mas otu. Kel-li, nhos obi ben, nhos obi. Ambulatório de São Vicente, mas é pa dizer-vos outro que há informações que há um grupo de profissionais de saúde e que ta gosta de tal coisa e ti de reivindicar, é pa dizer-vos outro também que, segundo informações também que têm nos dado, a inauguração do ambulatório de Centro de Saúde de São Vicente ainda tem inacabado, praticamente, segundo informações que dão ainda dentro desse centro, Nhos obi. tem existir uma máquina só. O próprio o asfalto ali também tem inacabado. E, nesse dado momento, quem estava a te falar é um ministro, é delegado de saúde de São Vicente. E, não tinha também estado uma pessoa de apresentar a pessoa disso, não te convinte em chat. Automaticamente, nesse dado momento, Tite, senhor ministro de saúde também está a fazer uma intervenção nesse dado momento, não te ouvir. Nhos odja kuzê ki sta kontise. Nhos odja kuzê ki ta kontise. E no momento que o senhor ministro faz uma intervenção, há um grupo de. Nhos odja Grupo de manifestantes. ki prufisionais di saúdi ta bandona. Vestido de preto e que manifesta algo Ta contra. labanta ta se kaminhu médiku, infermerus. Bom dia a todos e a todas. Nhos odja situason ka? Nhos odja. Djentis dja larga ministru ta papia la. Nhos sa ta odja? E ministru ta papia. Djentis, djentis, kel é so pa nhos odja un situason ki es governu li dja entra kel. Gosi, modi ke bo ta faze un inugurason? di un laburatóriu ku un mákina la di déntu y prufisionais ta fla pa ka ba faze es inugurason pur kauza nen kel setamentu ka tirmina, nen lugar di parke kar ka tirmina, nen mákina nen laburatóriu. Laburatóriu quer dizer, é ka paredi não, laburatóriu, instrumentus di laburatóriu ki pa fazi análise, pa fazi tudu kes trabadju ki ten konputador, tudu ke, kau vaziu bu ta fazi un inugurason. Pa N torna poi, gentis, nhos odja, nhos odja kel parti, N ta poi so kel parti ki prufisionais ta sai, nhos odja. Nhos odja so kel parti ki prufisionais ta sai. Nhos odja. Nhos odja, nhos odja, nhos ben odja. Nhos odja. Nhos odja la. Grupu di prufisionais di ospital ta seita se kaminhu. Médikus, enfermeiros, nhos odja. Nhos odja un situason. Gentis, kel-li go, kel-li go, kel-li é gravi. Oia la, é un palhasu ta pâpia. Kel-li é palhasaria própi. Nhos odja. Gentis, gentis, situason é krítiku na Kabu Verdi. Guvernu di mpd ti inda e ka persebe, ô si ka kre persebe, ki di faktu povu ka kre-s. Algen ka kre nhos. Nhos sa ta insisti na u ki ka dimokrátiku. Agora, mo ke bo bu ta bai inugura un ospital, ospital é na undi ki ta, un laboratóriu na undi ki é pa salva vida. Konstruson ka tirmina. Materiais ka ten, ekipamentu ka ten. Abo bu kre pa es kre mata algen? Ulisses fla evakuason zero. Evakuason zero, ala Dáriu, gera di Dáriu pa sai di Kabu Verdi pa dadu un autorizason di médiku pa pode ba pa Dakar. Ka ten, evakuason é zero pa Portugal, ma pa Dakar é ka zero, é 1000, ka? É un situason krítiku. Agora, si profissionais se abandona inaugurason pamodi algu ka sta dretu. Gentis, nhos obi un koza ki é muitu gravi. Si profissionais, nhos obi, si profissionais abo ku ta bai inaugura Abo é un, por exemplo, si abo é un doutor, abo é enfermeiro, abo é un, o que for na área de saúde, sa ta bai inaugurado un hospital ou un, ou un laboratório, abo é alguém que ta fica mais contente, mais feliz do que propriamente paciente. Pamodi bu ta ten melhor condições de trabalho, kau ta sta fresco, kel é fresco ano. Bu ta ten ma computador novo, bu ta ten máquinas novo, bu ta evolui, bu ta cresce, bu ta ten melhor instrumento. É moda bu panha un pedreru, bu da-l tudu kuza novu, bu da-l un mákina di bati masa, batunera novu, mo el ta kontenti. Imajina bu da, bu da un, un, un pedreru tudu instrumentu, un karpinteru tudu instrumentu di faze se trabadju. Mos, feramenta, bu da-l tudu feramenta. Agora ta fazedu inugurason, propi kes algen ki es ki ta trabadja la, ta faze protestu. Kel-li pa nhos oji situason di governu di MPD. I na Santu Antão, na Santu Antão, es ba faze un inugurason di un strada ki ka tirmina. Populason manda un nota, manda un nota pa es ka bai pamodi es ta resebedu ku un protestu, ku un manifestason, purki por enkuantu obra ka tirmina, ka ta fazedu, ka ta fazedu inugurason. Agora, ami kel-li ki N ka sta persebe. Abo mo ku ta faze un inugurason sen obra tirmina? Abo términu di obra ki é funsionalidadi di obra ki ta abo modi ki nhos imajina la na Fogo. Gente, ami N fika tristi. N oia Pedro Pires omen grandi. Omi kansadu, omi ki luta pa Kabu Verdi. N oia Pedro Pires na kel enkontru, N fla si, mo djentis ka ten rispetu pa ningen. Ma mi N ta atxa ki povu di Kabu Verdi ka ten rispetu pa ses kabesa propi. N odja, ami N ta fla Pedro Pires pamodi Pedro Pires é un omi ki sa, Pedro Pires sta ku 80 i tal anu, kuazi 90 anu, ka sin djentis? Un konbatenti. Pedro Pires é 90 anu, ke ki sta nel? Pa Ulisses Correia Silva, pa disloka Pedro Pires, Ó pa Pedro Pires ser dislokadu, ó pa Pedro Pires disloka di Praia pa Fogo pa ba faze un tiatru di un pista iluminadu di dia, sen un inugurason, sen avion pa xinta. Agora go, lus é pa, é pa noti, abo lus é ka pa dia, ka sin? Ti inda. Ka xinta un avion di noti na Fogo. É ka, kel-li ka, kel-li ka trosa ku povu di Fogo? Ken dizer, midjor bu ka poba lus, tudu algen ta ntende, bon, ka ten lus, ka ten avion. Agora go, bu tene go lus na pista, ka ten avion. Agora pior go, ka ten lisensa, ka ten inspeson, ka sa fetu. Gentis, situason é krítiku. Guvernu di mpd, Francisco ten es tudu dodu. N fla Francisco muda sistema di kabuverdianu pensa. Pamodi nunka nu odja na kanpanha di Kabu Verdi kel leviandadi li. Francisco ben live, xa-m odja. Prontu, xa-m poi kel parti di Francisco pa nhos ka da ataki. Nau, nau, nu ta bai pa parti. Francisco ben live fla, Alex, so ga, es inugora, es apoia agu, es inugora, es abri torneira. Alex, agu ka sai. So fadiga, nen agu es ka liga. Kel-li pa nhos odja, gentis, gentis, é ka normal. Un guvernu ta faze inugurason di un obra, agora o kuza ki é más inpurtanti na kel obra é ka tornera, é agua. Abo tornera, bu ta kunpra tornera na tudu loja. Agora agu go ka sta. E torneira, N atxa kel ko e di MPD, MPD sta fora kaminhu. Abo torneira, e se pamodi ki torneira inventadu, gentis? N ta torna ripiti nhos kili pa nhos prende. Torneira inventadu é ka pamodi asukra, é ka pamodi arroz, é ka pamodi areia, é ka pamodi e, e leti, é ka pamodi Gasolina nen gazólio nen tornera tornera na Merka ki izisti é pa agu sai na ka ten nun lugar ki ta podu tornera pa gasolina nhu sabe pamodi pamodi tornera ta identifika ku agua pamodi si nau un algen si poi gasolina pa sai na tornera un algen pode ba bebe pode ba toma banhu, pode ba toka, purki tornera é sinblu di agua. Bo ka pode ten tornera pa sai leti, pa sai, pa sai vinagri, ka pode. Tornera é di agua, pa identifika H2O, hidrogênio mais oxigênio, pa identifika kus, ki produtu ki sta la di dentu antis di bu abri. É keli ki é sentidu di tornera. Agora, tornera abridu, agu ka sai. Dispôs, nhos odja, es kunpra avion Kinger, 22 milhon di dóla. Es faze uma resepson la na aeroportu, na angar, es poi ali meza di kumida, algen tudu di fatu, tilivizon, rádiu, jornal, avion ti inda. Ka ta faze voo. Avion faze un voo, mo midjor avion ka voaba. Nu tinha avion prontu na txon. Agora avion ka faze un voo, ka ta voa mas. Avion sta paradu. Avion di 22 milhon di dóla. Só fadiga, só. Ma tanbe ten otu stória di kel avion. Pa kel avion tive dizastri. Sugundu informason, avion atera ka ten ka ta trava. Fladu avion sa ta ba tinha un dizastri gravi. Pilotu konsigi borta avion na sugundu bes ki avion ta ben atera ki aza ki kuza ki elis fladu bati na txon. Sugundu informason. Nton ouvi insin ami nka sabi pa u ki ta parsi un avion ki ben di fabrika novu ki vua di Merka Avion vua di Merka pa Kabu Verdi. Agora el ta vua ti Boa Vista pa el straga. E avion é di kontrolu di droga. Kel avion é spesifikamenti pa kontrolu di droga. Agora es adapta-l tanben pa evakuason. Kabu Verdi é golfu di Guiné-Bissau. Sissoco é É di kes ten un kuadrilha di trafikanti ki Sissoko indisiadu komu omi mos ta fla testa di feru di droga na Guiné-Bissau. Kes ta fla. Xa-m fla kes ta fla. I militar sta involvidu. I dja tive militar ki foi foi mandadu pa Merka, extraditadu pa kauza di droga, pegadu di Guiné-Bissau. E di Kabu Verdi sta un kuza la. Kel avion faze un voo. Un mudjer prenha, grávida, N gosta di papia kriolu. Grávida é ka kriolu, grávida é em português. Mudjer prenha ki munta kel avion. Dja moreba dja, el mudjer dja moreba dja, pamodi avion staba ta rabentaba, pamodi ka ta tera. Kel pilota tera kel avion a forsa, pamodi e borta vou, e ba tera, e borta ateragem, e torna ba faze un volta pa poi 22 milhon di dola. Avion sta paradu. E kel e, governu li é ka un dizastri. Dispôs, nu ten más un prubléma. Ulisses Correia Silva faze un kanpanha baziandu na TACV. De, não, ó Enoch, Enoch Amarante, é ka falha, é ka falha di piloto. N ka sa ta ben papia-u fundu pa u ka sabe pa ka ben poi algen en kauza, purki N pasadu informason fidigna. Ma si N ben papia, N ta ba pa otu aria ki pode poi en kauza pilotu, poi en kauza tripulason, poi en kauza nha pesoa, poi en kauza tudu. Purki Kabu Verdi sta kritiku. Ten kuza ki N ka pode papia. Pamodi Voz di Povu é un kanal ki ta atribuídu txeu informason. Nhos ka ten noson. Si N abri boka, ta diskazadu, ta badu kadia, mo el judisiáriu atrás di algen, ta koredu ku algen di postu di trabadju. É prubléma gravi. Ten koizas ku ka pode papia, pamodi é u paralén. Má N ta fika kaladu, ok? Nu pasa na kel-la, nu foka li na nos vida li pa nu ka bai entra na otu spasu. Sima Abraon fla, pa ka pasa ponta. Xa-m ka pasa ponta. Xa-m fika déntu di kel kaminhu li. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva fazeba un kanpanha ki vamos melhorar TACV, vamos melhorar rotas de voo de TACV, vamos aumentar 11 Boeings pa voa na céu de Cabo Verde e também vamos fazer também e mais voos dentro de Cabo Verde, conecta ilhas. Nhos respondem, na 10 ano nu tive kantu avião? Kantu Boeing ki nu tive? TACV ten? Nem TACV ka sa papiadu del. Manhan es ta faze un post, es ta faze un e un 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 na jornal es ta poi, es ta poi TACV pa algen odja na Facebook. Pamodi voz di povu dja papia. Dja nhos fla li, avion undi sta paradu? Avion sta paradu na praia, sta botadu la, avion sta paradu. Avion sta ku problema, ma N ka sempre papia na kel. Nu pasa riba di kel, pamodi kel é problema gravi. É koza más gravi inda, ka jenti? Pa un bon intendidor, bu ta intende kuzê ki N kris fla-u. Pamodi kel-la N ka sen entra nel. Nton, nhos obi, nhos obi kuzê ki sta ben kontise. Wise ta papia dia 16 di maiu. 16 di maiu ten lansamentu di Wise. Wise fla-m el ta faze kel lansamentu la. Agora nhos obi li. I kantu Boeing ki vua na TACV na séu di Kabu Verdi nes últimus ténpu li? Nu ta da oladu, nu ka ta fla la inísiu não, sa fla na fin li. Na undi vou pa Merka ki Ulisses fla na mês di marsu ta kumesa vou pa Merka. Hoje é ki dia? Hoje é 11. Ami n ka odja venda di bilheti, ami n ka odja ninhun prugrama, ami n ka odja nada. Vou di TACV nu ka tene. TACV ka sa voa pa Merka. Ulisses Correia Silva bo é mentiroso. Ah? Nton Francisco Carvalho muda menti di cabo-verdiano. Porque Francisco Carvalho faze proposta. Francisco Carvalho faze proposta, mas se deixa lá para fim kel di proposta di Francisco. Nta mostra nhos kuzê ki governo faze. Ok? Nton tudu kel-li é pa nu intende i persebe ki governo di MPL ka tene kapasidadi di faze kanpanha. Porque governo di MPD tene un grandi problema ki é lista, kabesa di lista di MPD. Abo kel-li ka sta papiadu. Pamodi MPD dja faze un sondajen, Francisco dja dadu maioria kualifikada. I kabesa di lista di PAIC, di, di MPD, N ka sta ta fla-u di ministrus nau, N sta fla-u kabesa di lista di, P, di MPD na tudu ilhas di Kabu Verdi, na tudu konselhu, ka? Na tudu kes i, kuza i, Mo ki sa fla-l me, na tudu kes reprezentantis ta ser komu kabesa di lista, mpd ti inda ka prezenta kabesa di lista, pamodi es tene gera dentru di partidu, pamodi ningen ka kre fika di fora. Nton mpd sta ben spludi, mpd sta ben, es sa ta ben mata kabesa es ku es. Pamodi ninhun algen dentru di mpd ta kunfia na Ulisses Correia Silva. Algen sa ta kunfia pa el konsigi, pa el luta pa el konsigi sta na lista pa el pode ganha kel dinheru pa el tra vantajen. Ma ningen ka sa kridita na Ulisses purki duranti 10 anu Ulisses prometi monti di algen pa entra na kabesa di lista, Ulisses ka pos. Des bes li go ke bes. Nton mpd sta na un keda livri sen Paraqueda, mpd dja tonba. Nhos intende? Agora nu ata para li pa nu para pa nu pensa. Nton mpd ka tene prugrama pa kanpanha. Ka, nunka nu odja un kanpanha ku obra inakabada, nu odja un kanpanha ta inuguradu obra ki ki ka tirmina. Nu ta un kanpanha gosi, kual é kanpanha di, di, di MPD? Era TSV. Pamodi ki ka tene kanpanha di TSV nes momentu li? Sim, o lixo foi ele soluson di TSV. Circo eleitorais, circo eleitorais. Yeah, Enoch, thank you. Circo eleitorais, tudo círculos eleitorais. Pamodi ki MPD ka sa faze kanpanha ku TSV? Nhos responde li. Ami go nta atxa ki PAICV deveria fazeba kanpanha go ku TACV. Pamodi si ki ta fika, ka sin? Pamodi MPD ka kre papia di, di TACV. Porque TACV nem na 8 anu ka papiadu del, nem na 9 anu, ago na, na, na 2 mes pa ileison, bu ka ten komu faze TACV midjor. TACV já morreu. Ku Ulisses Kureci. Ulisses mata TACV intera TACV. Ulisses travou di Amsterdam. Ulisses travou di Rotterdam. Ulisses travou. Txau, Alex, na undi bu poi beta sta? Ele ta parse na tempo di kamé. E Ulisses travou di Amsterdam, travou di Rotterdam, travou di Paris, travou di Marselha, travou di Mónaco, travou di Barcelona, travou di Madrid, travou di Milano, travou di Bergamo, travou di Munique, travou di Zurique, travou di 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 di, di Las Palmas, travou di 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 Canárias, travou di Açores, travou di Fortaleza, travou di Merca, travou di Guiné-Bissau, travou di Dakar, travou di di Conakry, travou di Lagos, travou di Ouagadougou, travou di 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 Abidjan. Ulisses tra tudo voo ki Cabo Verde tem. Cabo Verde Dja, nhos intende, nhos intende, muito importante, nhos intende. Nsa fala sima, xa-m faze kabesa na gelo, mo Francisco ta papia, ka sin? Xa-m papia mo Francisco ta papia. Mo Francisco ten ki muda, Francisco ta mudanu ti manera di papia. Cabo Verde ten un voo internacional atualmente, Lisboa. Ah, e Chicosa Fernandes na Brockton, na Cabo e Associação Cabo Verdiana na Brockton. Se na Rhode Island, bu ta bai na CACD, que é na Rhode Island. Se na Boston, bu ta bai na Associação Cabo Verdiana de Boston. Se na New Bedford, bu ta bai la na kel klubi di biska. Bu tene 4 lugar, Asosiason Kabuverdianu di Boston, Asosiason Kabuverdianu di Brockton, CACD y Klubi di Biska. Oji y manhan. Oji ta bai ti 8 ora na Brockton, na Brockton no, na Brockton ta bai ti 9 ora di noiti, na Kabu Verdi Asosiason Kabuverdianu di di Brockton ta bai ti 9 ora y na Rhode Island, na New Bedford y na na Boston ta bai ti 8 ora di noti, ki é na Asosiason di Boston, na CSCD na Rhode Island y tanbe na Klubi di Biska ki é na New Bedford. Manhan é na Brockton, nton bai na Asosiason di Kabuverdianu di Brockton, ba risensia, ba risensia la. Ma gentis, nhos ki sta na live, nhos akonpanha, nhos fala ke ma, e nhos e ku men tenpu li sin pa mi splika-l. Nhos, nhos, nhos konpartilha, ó ki algen ta kuza, nhos, nhos sabe, nhos, nhos entra kontaktu ku el, pamodi nu ta trabadja un ekipa. I dja sa, dja nu atinji kuazi 3 mil algen lisensiadu li na Merka. Di li sa speradu, di li pa manhan ta fitxa 3 mil algen. Nton, nhu bai la oji, ta bai ti 9 óra noti se na Brockton. Nhu bai la na Asosiason Kabuverdianu, dispôs di live nhu aranka. Nhu ta txiga nhu ta lisensia, ok? Nton nu kontinua li sin. Nton, kuzê ki ta kontise? Guvernu di MPD é ka kunpri ses promesa. É ka kunpri. Na 10 anu kuzê ki el supostamenti debe fazeba? Ki povu da-l konfiansa. Agora, o pior ki nos aparece, nunka Zé Maria Neves persigi Ulisses Correia Silva, nunka Carlos Veiga persigi José Maria Neves. Nunka txomadu tribunal, nem Procurador-Geral da República. E só, e, e, e só um bes, sim, licenciamento é um bes. Bo ta fika na sistema, bo ta fika na sistema. Então, nunka envolvedu Procurador-Geral da República na eleição. Gosi di governo di MPD, a mando di Ulisses Correia Silva, tene José Landim sem promulgadu komu e Sekretáriu-Jeral di Kabu Verdi, da Repúblika, ki ia pasa prazu, nton Ulisses Correia Silva, dja MPD dja pripara un ajenda pa odja si Francisco pa odja si Francisco ta ser impugnadu. Nhos imajina kantu só na Merka sta na 3, ta txiga 3 mil algen ki é novu algen ki risensia. Kel-li é dadus ki N sta da nhos. Nhos imajina tudu kes algen, na maioria, já N poi 80 pur sentu di algen é Francisco Carvalho, ô 90. Si Ulisses brinka ku impugnason di Francisco, kel-li, sima Alvarenga fla, Kel-li é un kriansis. I manhan Alvarenga ta sta na live, 4 óra di Amérika, 7 óra di Kabu Verdi, 8 óra di Purtugal i 9 óra di Fransa. Nhos pripara pa live ku Alvarenga. Nton, kel-li é mutu inpurtanti. Alvarenga ta ben fala sobri lei. I tanbe dja sai un pitison ki li na Amérika ki é entregadu pa 2 senadores di Rhode Island ki pa ben analiza es kiston di instrumentalizason di justisa kabuverdianu. Nton, guvernu di MPD e ka tene kanpanha. Kanpanha di guvernu di MPD e prende Francisco Carvalho. Nhos tene sentidu? E poi Ulisses, úniku, úniku pontu más inpurtanti di MPD é pa Francisco ka konkore. É só kela pamodi sondajen dja da Francisco vitória. Agora nu enpara nu pensa. Francisco faze un mudansa na menti di kabuverdianu. na Kabu Verdi y na diáspora. Y nos ki sa faze kanpanha, mi, Yuka, Bela Veiga, N ka sa fla ninhun kes di PAICV não, N sa fla Gracelina é di PAICV, N sa ta fla só nos ki é ka PAICV. Ami, Yuka, Bela Veiga, José Rodrigues y xa-m oia más algen, Manuel Alves y kes algen ki ka PAICV, Manuel Rosa y Txau djobe más algen. É un monti algen. Wise faze kel múzika ki da rabenta. Má nu ten lansamentu dia 16. Béspa di ileison, Wise ta tera ku Boeing na, na praia. Nhos pripara pamodi Wise dia 16 dja sta ben atera ku un Boeing, Boeing 2000. Kel Boeing é 2000. Ano nu ten avion 737, ka? Kel é 2000. Wise ta ben faze un lansamentu. Nus, ami N ka sabe kuzê ki sta ben kel. Ok? Nton, é bomba ki sta ben. Nos ki sta ta, Francisco, Francisco inkonsientimenti, komu el é un líder, anos nu abrasa nos líder Francisco Carvalho. Francisco foi un trabadju desdi autarkia. Dezenvolvimentu di Francisco é ka gosi nau. Francisco kontinua ku un kanpanha pamodi MPD es bai pa Abraão Vicente i Ulisses Correia Silva ka pasa pa kongresu, e ka pasa pa un ileison. Francisco torna bai internu dentru di PAICV. Ki nu kontinua ku Francisco y gosi li nu sta ku Francisco na terceira fase. Primeira fase autarquia, segunda fase presidência di PAICV, terceira fase di Francisco é pa primeiro ministro. Agora, o que é mais incrível que nos apareça, nós não somos militantes do PAICV. Voz di povo da exclusividade na Francisco na autarquia. É da skluzividadi di Francisco na prizidensia di paicv i kontinua skluzividadi di Francisco na legislativa. Nu ten un perkursu a andar ki é un kresimentu, ki é un fortalesimentu. Anos é piskador di votanti. Txeu algen, kel é pa algen di paicv para di muitu inpurtanti, porque kel é puder di Francisco. Porque paicv mantém kel partidu ki el é. Mas projeson di líder di Francisco Carvalho é ingaja tudu algen a volta di preokupason di resgata Cabo Verde ku Francisco Carvalho. É un grandi diferensa. Nu sabe ki pa, pa bu konkorre primeiro-ministro, bu ten ki sta, ser presidenti di un partidu. E Francisco tinha tudu legitimidadi, es tes tenta impugna Francisco dentro di PAICV. Algen ta kre graba ora ki N papia kes kuzas li. Ma ami N sa papia verdadi, gentis. Gentis, ami, gentis, nhos obi, ami N sa papia verdadi. Si abo bu ka sa ku verdadi, kel-li é bu prubléma. A verdade nos libertará. Conhecereis a verdade, o conhecimento da verdade, não o conhecimento da mentira. Então, Francisco Carvalho foi um trabalho desde 2024, ami N kumesa-l na julhu. Nton, abo si tudu dia bu ta faze kos, bu ten dos anu ta faze kos, bu ka ta, na dos anu ta faze kos, si bu ta koreba un kilómetru, abo dja bu ta pasa pa un 100 kilómetru, un 50 kilómetru, un 40 kilómetru bu ta kore. Pamodi, kuantu más bu pratika, kel-li ta fladu disiplina. Anos nu disiplina manera di nu pensa em relação a Cabo Verde. Porque Francisco Carvalho foi um processo. Primeira fase, segunda fase, agora é a terceira fase. E na terceira fase, a nós dja nu ka sta ba primeira fase, pamodi kel-la dja nu sta tudu pasadu. Kuzê ki nu sta ta ben odja? Nu sta ta ben odja un vitória más grandi ki sa izisti na stória di Cabo Verde. Agora, nhos odja, Francisco na bika, governo gordo, governo ku milhões, Francisco sa ben da governo na txon, na bika. Sabe pamodi ki Francisco sa da governo na txon na bika? Porque Francisco konstrui Kâmara Munisipal di Praia, e strutura Kâmara Munisipal di Praia, dispôs e ganha dentu di PICV, nhos odja, PICV muda manera di pensar. Nhos ka odja diferensa di PICV? Algen di PICV fika más relaxadu. Sta inda algen dentru di PICV inda ki tene kel radikalismu na manera di, ami é di partidu, nau, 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 li é Kabu Verdi. Francisco mostra dentru di PICV ki nos priokupason é Kabu Verdi. Francisco muda mentalidadi di líderes di PAICV. Pur isu ki txeu líder sta kaladu. Mo ki líder sta papia? Abo ka ta rispeta presidenti, abo ka ta rispeta líder di partidu, abo ka ta rispeta ken ki ilejidu dimokratikamenti. Ma Francisco ka ben briga ku ninhun des. Porque Francisco é ta obi tudo. Kel-li ki é líder. Kel PAICV ki un bês éra un fanatismu, dja kaba. Pamodi gósi algen ki sta ku Francisco é más di ki PAICV. Nhos se PAICV na kanpanha, nhos responde, ma nhos responde, Eli, PAICV nu ta oial sô na parlamentu. Nhos odja ma na voz di povo, nhos odja na, na, na digitalizason, nhos odja, é un Gracilino ki ta ben. Úniku! Gentis, ka nhos leva mal. Francisco, ka nhos leva mal. Pa ningen ka leva mal. Cecílio, Gracilino, Zafó, kes di PAICV, ki staba ku nos ta da rostu, ki ti inda ta da rostu. Cecílio, Gracilino, kel otu é kenha? Xa N djobe kel otu algen é kenha. Mi N ka sa ta odja más algen. Gentis, ka nhos leva mal. Ami N sa ta fala pamodi mi N ta sta na Facebook. Ami N sa ta faze un análise. Nhos ten ki aseta. Nton, PAICV gósi li e ten un apoiu ton grandi. di povu di Cabo Verde. Ah, ten Onda Amarela. Onda Amarela tanbe sa faze faze grandi trabadju. Bom, mi ta fla kel ki é real. Onda Amarela e tanbe Mário Carvalho ki ta sta na Portugal. Não, Tete, Tete, abo bu trabadju é outro trabadju, bu ka ta sta na Facebook. Abo bu trabadju é trabadju di organiza inventu, di kela, kela ki é bu trabadju. Sa fladu pa ben briga na Facebook. Pa ben briga na Facebook. Ma gosi li, nos kampanha, bom, PICV ten un frenti ki é dos ô três algen ki ta sta na live, ki é rostu, i e ten kes otus ki ta sta ta trabadja pa tras. É Francisco ki muda sistema di PICV. Ka meste tudu algen pa fika frenti nau. Si nu repara, nu sta moda un, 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 ora ki rei ta ba gera. Ten linha di frenti, ten linha tras, segunda linha, ten terceira linha, ten kuarta linha, rei ta fika la di tras, ka sin? PAICV, linha di frenti, é ka PAICV, linha di frenti é mi, é Yuka, é nos ki ta sta na Facebook, Manuel Alves, é nos ki é linha di frenti di PAICV. Nhos sa ta odja? Pamodi nos nu ta kridita na Francisco, ma nos é ka PAICV. Agora, dispôs di nos, ten go kes algen di PAICV ki N fla kel Cecílio ta faze pa dia más di 7, 10 post pa dia. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nton, Francisco muda o sistema. Un bês, PAICV ta pensa mo MPD. Kel kanpanha di loukura, di disparati, géra konpanheru, di poi múzika di kel-li, di kel-la. Nau! PAICV dja muda. PAICV é serenu. Ten algen ki ta trabadja baxu txon. Baxu txon ker dizer ki ta trabadja ku ka ta odja, ki ka ta sta na Facebook. Kazu di Maria, é ka so Maria, Miloi, kazu di Orlando Sanches, N ta da monti di algen. Ta, tanbe, óra ku tu é kes diputadu, óra ku tu é kes diputadu, Nu ta oia Janira na parlamentu, Carla Lima, Sisi i i i Kalicas i tudu nhos, tudu nhos ki sta na parlamentu, nhos sta faze grandi trabadju. Ker dizer, PAICV houve un ramifikason di sistema di trabadju. MPD ka ten el. MPD ten Maica Lobo ki é un algen ki ka ten karáter. E ten i Forcivi ki é un algen tanbe ki perde karáter. E ten tanbe kel Pedro Santos ki ka tene karáter. Ka ta akreditadu. E tene diputadus na parlamentu di Isa i ago nhos responde, ken ki ta kunfia na Isa? Xama-u nhos Isa. Nhos intende ben, strutura di PAICV é diferenti. Nhos odja li. Nhos odja ku nhos propi odju, ok? Nhos para li, nhos odja ku nhos propi odju. Nhos odja, kel-li é un diputada ta distribui produtu pa kunpra konsiensia di povu. Ten kel otu ki é non del. Oji kon ta dal un pozada, un kuzinha pa el pode ba pa frenti, ka sin? Xa N tene li sin, ten ki tene li. Na entral, si entral, N ka ten nada pa ma sa N tene li. Nhos oia. Kel-li é un diputadu di parlamentu di MPD nen denti di frenti e ka ten. Ami N ka ten denti di tras li, ma el e ka ten denti di frenti. Ami nunka N odja un diputadu na Merka, un pulítiku, ki ta papia na kongrésu sen denti di frenti. Nhos odja. N kaba di manda un sertu di un Para nhos entrevista ta odja. ki Francisco da ku Alex Parti di bes Nhos é. repara, un algen kandidatu a primeru ministru ta dixi ton baxu di ba da entrevista ku Alex Évora i ta bai ta preferi un konjuntu di verdadis, un konjuntu di absurdus. Un di kes absurdu é referi a resenti vizita. Dja es obi. Ok. Kel-li é diputadu ki ten, ka? MPD Es ka sabe ken ki sta na linha di frenti, ken ki sta na linha di meiu, ken ki sta na linha di tras. MPD sta tudu baradjadu, PICV sta tudu en bloku. Pur isu ki PICV tene lista. Pur isu ki PICV dja lansa se lista. Pamodi é un partidu ki sta organizadu. PICV sta priparadu pa toma Kabu Verdi. Bu ta odja Beta ta papia so asnera. Bu ta odja Abraão Vicente ta papia kredu, so ka, ka, ka ta da nen pa obi. Bu ta odja Isa ka ta da nen pa obi. Bu ta odja strutura di, di MPD, MPD ka tene strutura. Nen Orlando Dias gosi nu ka sabe, Orlando Dias sta fora di lista, acho eu. Orlando Dias, nhu ruma maleta di nho, nhu sai, pamodi nhu da pa dodu, nhu, nhu, Ulis, ele, Ulis ngana tudu algen dentru di MPD. Ulis fla ki es ta ganha ileison si fika primeiro ministru, si, si es dexa-l fika presidenti di PICV. Ala-l gosi go, ala-l gosi go, nhos nhos un situason li. Ala gosi go, gera go, kenha ki ta fika na lista? Beta sa ba rua. Abraon ta fika na númeru ki el ka ta konsigi ilejidu. Iza ta ba rua, Alcides ta ba rua, nhos ta ba rua un tras di otu. Luís Carlos Silva, retu rua. Nton, MPD, ora ku bu tene un guvernu mal struturadu, ora ku ka ten un líder na un kaza, Mininus ta sta tudu dizorientadu. Óras ki un pai é ka líder, mãe é ka líder, kel kaza ta ten prublémas gravi déntu di kel kaza. Purki ta falta agu, ta falta kumida, ta falta tudu. É géra, é violénsia, é robu, é diskonfiansa, é gravidez prekosi, é álkuol, é droga. Kel kaza ta ten várius prubléma purki ka ten un lideransa na kel kaza. Kel kaza ta ronba. É modi bu entra na un avion sen komandanti? Bu ta toma un avion sen komandanti? Bu ta entra na un avion pa labantadu voo sen komandanti? Nkarkera algen ta labanta voo? Nton, MPD dja pirdi étika di un partidu. Kel MPD radikal ki sta li gosi li, N ten serteza, so lista di mpd sai, algen di mpd ki ta da, ki ta kaba go ku mpd dun bes. Pamodi Ulisses Correia Silva tene ses mininu tudu priparadu pa el da se lugar. Nhos pode pripara pamodi bonba sa ben spludi dentru di mpd. Agora, kuzê ki N kre fla nhos un kuza li, pur enkuantu ki Francisco, Francisco dentru di Dispôs di kel-li, nhos li, dja N é ka fásil pa bu ganha 15 kanbra, pa bu ben pa un ileison interna, pa Francisco ganha, ku tudu kel prubléma ki sta, pa PAICV dja tene lista. Nu ta lenbra kel prizidensial, Francisco lebadu Tribunal Konstitusional. Francisco muda mentalidadi di pulítikus dentru di PAICV. Tudu kes ki ta pensaba es tinha nomi, es tinha puder, pamodi es ki ta manda na PAICV, tudu es dja intende ki di faktu é union ki é inpurtanti pa resgata Kabu Verdi. Kenha ki ka sta na union pa resgata Kabu Verdi, ora ki Francisco ganha, nhos djobe lugar di nhos bai. Ma komu Francisco é un líder, talvez ki Francisco, Francisco tem um, é um visionário. E pode aproveita nhos di un melhor maneira possível também. Mas, sima nu sa ta odja, nu ka sa ta odja kel guerra dentro di PAICV. Kontese un probleminha la sal, algen di MPD pensa ki algen sende ataki. Ke ku Denis ki di kel algen, el nu ka ten tempu pa perder tempu. PAICV dja sta balansadu na strada. Kel-li é rumu a vitória desdi 2024. Na julhu ki nu kumesa li na Voz di Povu, para alén di PAICV ben ta trabadja tanben, ka sin? Gentis, nhos obi kuzê ki N sta ta fla nhos muitu a sériu. Ka ten nada ki ta tadja es mudansa ki Francisco inkuti na menti di kabuverdianu. Kel-li ka ten. I pa resgata Kabu Verdi, Francisco pidi pa tudu algen abrasa projetu Kabu Verdi para todos. Agora nhos odja kuzê ki algen di MPD sa ta faze. Nhos odja. Gentis, nhos odja kuzê ki algen di MPD sa ta faze. Algen di MPD, nhos odja kuzê ki es sa faze. Ka? Nhos para li, N poi pa nhos odja. Gentis, é triste. Algen di MPD, sa, MPD ka partidu. Nhos odja. Kel-li é mpd ki faze. Depois de apresentados os, os, os cabeças de lista nacional para co comporem a lista do PICV, aqui está a outra parte que vai construir o corpo para governar governação do PICV para o próximo para próximo para os próximos para os próximos tempos. Nhos odja li. Algen ta txoma-m di drogadu, ta txoma-m di fumador, ta txoma-m di tudu kuza. Nhos oia lista go ki algen di mpd ta faze. Es poi Yuka, es poi Alex, es poi Francisco, es poi Jamira, es poi poi Manuel Alves, es poi Manuel Rosa, es poi kel i jornalista li. Nhos odja, nhos odja un trabadju ki algen di mpd e atxa ki kel-li go é bon pa mpd pamodi es ka tene kanpanha. Abo, voz di povu é tudu povu di Kabu Verdi. Abo, voz di povu é más grandi di ki tilivizon di Kabu Verdi. Bu ta prugrama di meu, di un óra di prugrama, algen ki ta sisti nha prugrama, só si é nuvela ki kes algen ka ten nada di faze na Kabu Verdi. Bu ta bu ta tilivizon di Kabu Verdi, bu ten só publisidadi di pulítiku. Eli, bu ta tilivizon di Kabu Verdi, bu ta sai kabesa vaziu. Bu ka ta oia nada ku un kontiúdu, purki tudu é manipulizadu pa sistema pulítiku. Jornalista ka ten liberdadi. Jornalista ka pode faze ses própi prugrama, ka pode faze invistigason, ka pode papia nada. Jornalista é moda un mininu pô mandadu. Diretor di, di, di komunikason sosial ten ki ser kor partidáriu pa el pode diretor. El ten ki ser un pô mandadu. Voz di povu ten má puder di ki tilivizon di Kabu Verdi, purki ningen ka sa kridita na telekomunika, telekomunikason i komunikason sosial di Kabu Verdi. Ningen ka sa kridita, ka ten forsa, bu ka ta panha, bu ka ta ganha forsa ku, ku tilivizon di Kabu Verdi. Bu ka ta ganha. Pamodi propriamenti dentru di, di tilivizon ten un ala ki, ki é radikal, ten un ala ki é di kel otu ladu. Bu ta atxa jornalista dentru di un mesmu instituison, un é PICV, kel otu é MPD. Géra entri es. I kel ki sta na di MPD, komu el ten proteson di guvernu, é el ki ten ki pô-u di diretor, si kre ka ten kapasidadi. Ulisses panha un jornalista poi prezidenti di konselhu administrativu di TACV, mi ki nin nunka N oiá na stória di Kabu Verdi. Gentis, ki dia na mundu ki na Merka ta apanhadu un jornalista, gente, nu ten ki pensa grandi, ki dia ki na Merka ta ba apanhadu un jornalista pa ben podu prezidenti administrativu di Delta ô di America Airlines ô di un kalker kes kanpani ki ten dentu di Merka di aviason? Nhos responde-m, ki dia na Inglatéra ki bu ta panha un jornalista pa bu poi Presidenti administrativu di un kanpainha di aviason. Gentis, Kabu Verdi sta kabesa baxu. É un koiza ku ka ta persebe. Kuzê ki jornalismu ten a ver ku aviason? Nhos responde mi ki di Sara Pires. Gentis, ami ki nin ka sa persebe. Ki dia ki na Merka bu ta panha un advogada, bu ta pô-l ministra ou na Inglaterra ou na Portugal, pa pô-l ministra di saúde. El nen un injeson e ka sabe da, e ka konxe patologia di ninhun manera, e ka studa medisina, e ka ta. Modi ki nu ka ta ten un saúde pioku? Bu ta panha kel minina pelada, Filomena, uma ki txoma kel pelada, ki é advogada, Bu ta pô-l ministra di saúdi, a el go e ka ta persebe nada di saúdi, nen pa el da un kozedura, nen un ponti, pa si un algen kebra kabésa, e ka ta konsigi faze nada na saúdi, el é advogada. Ministra di saúdi, mo ki Kabu Verdi ta pa frenti? Nhos fla, mo ki saúdi ta pa frenti? Nhos responde-m, Gentis, si u kre sabe di konstruson di paredi, é ka pedreru ku ta djobe. Si u kre sabe di, di peska, é ka piskador. Si bu kre sabe di surjia, é ka do, é ka sirijon ku ta djobe. Si bu kre sabe di meza di faze kadera i kel-li kel-la, é ka na, é ka na karpinteru. Si bu kre sabe di pinta kaza, é ka na un pintor ku ta bai. Si u krê sabe di aviason, é ka algen ki ta trabadja na aviason? Si u krê sabe di lei, é ka na un algen ki studa jurídika ô ki é advogadu? Ah, nhos responde, dja nhos responde li. Si u krê sabe modi ki ta bendedu pexi, é ka na un pexera? Nhos responde. Si u krê sabe modi ki ta matadu porku, é ka na algen, é ka algen ki ta mata porku, ki é sogeru. Ka ten dia du a pergunta un algen ki ta trabadja na konputador modi ki ta matadu un porku. E ka ta, e ka ta persebe nada, pamodi bo ten téknika di bu faze un trabadju ki é bu profison. Agora es ta panha un jornalista, es ta poi presidenti di TACV. Nhos fla, modi ki TACV go ta bai pa frenti? Nhos responde-m go, ki inovason ki kel mudjer ta traze si el nunka, nunka e munta un, nunka e konduzi un avion, nunka e labanta un voo, nunka e atera, nunka e ser mekaniku, nunka e persebe di nada di aviason. Gentis, é absurdu. Eu, é só na kel governo di MPD li ki N ta pode odja kel-la. Agora, un, un jornalista, gente, un jornalista. E eu imagina, o pai Rosana, põe Rosana presidente di TACV. Ma, é ta faz sentido. Rosana próprio, sa Rosana ka ta seta. A não ser se bai só pa dinheiro pa el funda empresa. Pamodi kel-li é ka se serviço, minha gente. Agora, kel jornalista supol presidenti di ministru di komunikason sosial, ah, kel ago ten, kel ago ta dal valor. Nhos vê, Abon é un sosiólogu. Ago kuzê ki Abon ta ntende di mar, nha jenti? Nhos responde li pa omi ki ninka ta persebe. Pur isu ki el faze un portu ki ta nkadja na mai. Ami nunka N odja portu ta nkadja. Guvernu di MPD, nhos obi, guvernu di MPD, ele faze tudu kuza ao kontráriu. Guvernu di MPD e distrui tudu instituison ki ten dentru di Kabu Verdi. Agora nu da mas un otu pasu. Kel-li ki é kanpanha di MPD, pon djuntu ku lista di PAICV. Eli, anos é ka pulítiku. Ami, Yuka, Manuel Rosa e Manuel Alves, anos é ka pulítiku. Anos é un sidadon kabuverdianu. Agora, nu ta akredita na nos líder Francisco Carvalho, sima tudu algen li sta dentru di live ta akredita. Nhos é un kanpanha. Nhos odja un kuza, nhos é un diferensa. Nhos odja nes live li konparandu ku kanpanha di MPD. Gente, nhos responde-m. Alcides txoma-m di palhasu, ka? Ok, muitu bon. E ten liber... Gente, tudu algen ten se liberdadi di papia kuzê ki kre papia. Agora, N pode ka konkorda, ka sin? Alcides txoma-m di palhasu. E txoma-m di palhasu. Agora, odja kanpanha di, di ses, odja kanpanha ki ami N ta faze na, na, na Voz di Povu. Pô, Voz di Povu é ka mi nau. É nos tudu ki sta li. Aba ora ki, ora ki, ora ki, ki, ki un diputadu ta txoman ami di palhasu, ta disrispetan, e nhos ki sta disrispeta, eu pamodi? Anho nhos ta ben, anho, maior palhasu é kel ki ta xinta pa odja otu palhasu. Pamodi es ta txoma nhos di palhasu? Kel-li é un diputadu, diputadu di bo. Ta txomau di palhasu. É ka mi nau. Pa mi é mi só. Agora imagina agora tudo kel mundu ki sta djuntu ku Francisco na live. 20.900 algen ta oia live direto. Tudo palhasu. Só, só diputadu di MPD ki é ka palhasu. Kel-li é xuxadera, ó. Dja dze, dja dze ta trau di sério. Agora nu ben odja, nu ben odja kampanha. Nhos odja. N ka koba ningen, N ka insulta ningen. Kel óra ki N pidi pa nhos fla-m pa N fla nhos kuzê ki Oscar tinha na kabésa, N pidi pirmison na live. Kantu N dadu pirmison, tudu algen di dedu pa altura, N fla-u ki tini kel porkaria na kabésa, ka sin? Ma ago nu kontinua riba. Francisco Carvalho ben ku un. Primeru nu odja. Gentis, nu odja MPD, nu odja. Bairros di Alto Santa Cruz e di São João, undi ki nu ta verifika ma kada vez mas. Para. Para, nhos odja. Vizita di grupu parlamentar di paicv a Ilha do Sal, Kel é na Sal. inclusive na bairros di Alto Santa Cruz. Nhos odja, nhos odja kel. Gentis, nhos odja kel. Para, N pô-l más pértu pa nhos odja. Nhos sa ta odja kel-la é sô baraka ki sta la, altu di Santa Krus. Nhos odja, kel-la é na sal ki ta entra. anualmenti kuazi 500 mil turista. Nhos odja. Gente, kel é na undi ki ta entra kuazi populason di Kabu Verdi na kel ilha la, tudu ban di dinheru. Nhos odja go. Agora, nhos obi, nhos obi. Di São João, undi ki nu ta verifika ma kada vez más ten más baraka. Nu ta fla si nu sta na un país en ki guvernu di mpd ta faze festa ku un krishimentu ekonómiku di más di 7,3 pur sentu ali na Ilha do Sal, a ilha mais turística di Kabu Verdi, nu ten milharis di pesoas ta vive na baraka y es pesoas a maior parti ta trabadja na un setor di turismu ki é kel ki más ta suporta krishimentu ekonómiku na Kabu Verdi. Guvernu mpd ten falhadu redondamenti na polítika di abitason purki é inakriditável ki kada vez más baraka na Altu São João y na Altu di Santa Cruz, na Ilha do Sal. Isu é uma tristeza pa populason kabuverdianu. Vizita di grupu parlamentar di paicv. Algen ki ta mora na baraka ta trabadja na otel. Si algen ki ta mora na baraka na Boa Vista é mesma koisa. Ami N ba baraka, ami go dentru di baraka el algen el ta trabadja na otel. Kel-li go ki xuxadera. Gente, algen ki ta trabadja na kes resorts di ki ta leba 12 mil algen kau finu, bu ta pensa bu sta na Europa. Ora ki el ta trabadja, el ten se uniformi, el ten tudu ses kuza la ka. Ora ki el ben kaza, el ka ten kaza, el ten baraka. Kel-li é só pa nhos tene noson. Kel-li ki é governu di Luís Freire. Inda sta fau ki entra 1.2 milhon di turista na Kabu Verdi. Abo, kuantu más turista entra, más baraka aumenta. Kual, kual é kel-li ki é sustentabilidadi? Txê nhos responde li. Kuantu ménus turista, ka ten baraka. Kuantu más turista aumenta, más baraka aumenta. Na undi ki ten baraka, nhos obi, nhos obi li. É milharis di algen ki sta la, ka? É milharis. Nhos obi li. Ka ten esgotu. Nhos odja li na kel lugar li, xa-m pô-l asin pa nhos pode odja midjór. Na kel lugar li ka ten esgotu, ka ten fosa, ka ten kaza banhu, ka ten kanalizason di agua, ka ten kanali, ka ten iletrisidadi, ka ten rua, ka ten kansertamentu, ka ten ospital, ka ten postu di saúdi, ka ten skola, ka ten pulísia, ajénsia di pulísia, ka ten banku, ka ten 24 kioska ba inugura la Calheta São Miguel, ka ten ospital, ka ten postu di saúdi, ka ten bonberu, ka ten anbulánsia, ka ten supermerkadu, ka ten minimerkadu, ka ten loja. Gentis, óra ki bu ten un zona di baraka, algen ta pupu é na lata, algen ta xixi é na rua. Kuartu banhu ka ten. Baraka ka ten kuartu banhu. Bu ta toma banhu, agua ta kori, agu ta kori, ta sai na rua. Pamodi agu ka pode fika dentu di kaza. Ka ten eletrisidadi, ka ten lus. I na baraka bu ka ten suguransa. Friu, ventu, txuba, tudu kel-li ta afeta. I ka ten asfaltu, ka ten kalsetamentu ki fari alkatron. Óra ki txobe é tudu lama. La ten porku, la ten katxor, la ten galinha, la ten tudu animal ki es ta tene ta kria vólta des. La ten ratu, la ten barata, la ten pulga, la ten tudu mal na kel lugar la, purkê e ka ten ijiene, e ka ten kuzinha, pa kuzinha bu ta kuzinha dentru di dentru di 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 baraka, e ka ten kama en kondisons, bu ta deta na un kama inpruvizadu, koltxon inpruvizadu. Mininu ki ta mora la go, mo ki ta vive, mo ki ta ba skola? Nhos responde, no, nu para di nu pensa. Kel ago. Situason é más krítika la. Óra ki un algen sta duenti, go mo ki mo ki kel algen la go ta pode ten un medikamentu pa paga kama, pa ba faze un tak? Mo ki un algen di baraka ta paga un tak di 30 kontu? Nhos responde-m. Nhos na, nhos responde-m. Modi ki es ta kume? Modi ki la, la bu ka ta laba losa? Bu ta laba losa sin, ma bo ta laba losa na undi? Na undi ki agu ta bai óki laba losa? Óki toma banhu, na undi ki agu ta bai? Nhos responde-m. Gentis, es governu di MPD li, kel-li é dizastri. É na tudu Kabu Verdi. Baraka é tenda, baraka. Não, ó, Ambrosina, tenda, Ambrosina, ntende un koza, kre bu ka ta percebe kel-li kre, minina, kre nunka bu, até nunka bu mora na baraka, nunka bu entra na baraka, kre. Abo ku entra na baraka, é ka un baraka não, é un sidadi di baraka. Ambrosina, ka ten rua, Ka ten beku, ka ten nada. É, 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 é baraka. Bo ka se baraka, é modi? Baraka, é baraka. Bo ka se baraka, bo ka se pa undi bu ta entra, pa undi bu ta sai. Tudu kau é entrada, tudu kau é saída, tudu barajadu. Bo ka se kuzê ki é baraka? Ago tenda. Abo tenda é, tenda é un koiza fetu ki ta bendedu kumersial pa bu ba kanpamentu kel. Baraka é, ken ki ta faze baraka? É papelon, é xapa bidon, é, é tudu lixu, é tudu kuza, é madera, é tudu, é patadji. Bu ta faze ku martelu, ku pregu, arranbadu, marradu y é tudu ba Basílio, olha, Basílio, dexa di papia ki el disi, mano. Abo mi nin ten tenda, mi ten un tenda, minha tenda é altamenti. Nha tenda ten tudu kuza nel. Bo ka sibi ki tenda? Não, mas, abo si tudu algen di baraka ta viveba na tenda era organizadu, pamodi tenda é organizadu. Baraka goi tudu trapalhadu. Ok, nu para na sina. Agora pa N termina vídeo, xa mostra nhos un koza go. Governo di MPD dja da prova ki Francisco Carvalho é o único homem capacitado pa toma Cabo Verde. PICV, nu odja li. Primeiro N ta poi kel-li pa nu obi. Nu obi kuzê ki Ulisses faze. Nu obi. Primeiro-Ministro de Cabo Verde, Ulisses Correia e Silva, na se visita cínica à cidade da Praia, visita de ataque a presidente da Câmara Municipal da Praia, Francisco Carvalho, presidente de PICV. Ele que conta verdade sobre a transferência de Fundo de Ambiente para a Câmara Municipal da Praia de 2017 a 2024. É para além de fundos de, de ambiente, também é disponível para, para vários municípios e para todos, aliás, municípios. Só na Câmara de Praia cerca de 250 mil contos. Ele tem, ele tem destino essencialmente para fazer investimentos uh, na meios, na equipamentos, na materiais. Tem municípios que investem na, na aquisição de caminhões, outros investem na aquisição de, de contentores. Por isso, quem não faz parte, uh, nunca tem necessidade de estar em períodos de, de emergência, em períodos de crise. Ex-primeiro-ministro Ulisses Correia e Silva, Nhos obi. que na governação de Oscar Santos na Praia, de 230 mil contos, e manda para a Praia 227 mil contos, cerca de 98%, na governação de Francisco Carvalho, de 251 mil contos, e manda apenas 14 mil contos, cerca de 6%. Xa mostra nhos midjor asi nu ta lê li. Nu ta lê li, ok? Nu lê li sin. Nhos odja, asi nhos ta el midjor. N ta torna da un kuzinha pa tras, nhos odja. De 251 mil contos, e manda apenas 14 mil contos, cerca de 6%. Di 251 mil kontu e manda 14.637 mil, 14.637 mil y 661 skudu, 6 pur sentu ki Ulisses da-l na 2021 a 2024. Oscar, 2017 a 2020, Oscar dadu 96 pur sentu. Nhos odja, 227 mil kontu, 393 mil y 320 kontu. Nhos konpara di goi Calheta keli governo Ulisses na Calheta São Miguel 779 mil. 857.840 skudu. Nhos odja go na Praia, nhos odja modi ke da. Nhos odja go go atualmenti modi ki e ta faze ki Calheta São Miguel ta resebe 86.893 e, e mil, 86 mil kontu, 893.233 escudos na Praia e ta da 14 mil kontu, 630, 637 mil e 661 escudo. Agora nu para nu pensa. Calheta São Miguel ta dadu dinheiro fundo de ambiente mais di ki capital di Cabo Verde. Gente, 86 mil conto dividir pa 14 mil, 14 mais 14, dá 15, chama pôr na 15. 15 mais 15 é te dá 30, mais 15 é te dá 45, mais 15 é te dá 60, mais 15 é te dá 75. Nhos odja, 6, 15, 15, 15, 30, 45, 60, 75. 5 bes más di ki Praia. Calheta São Miguel. Ulis debe sta na kadia. Algun kre papia pa tudu nhos ki sta li, sinseramenti. Ulis é maior inimigu di kapital di Kabu Verdi. Ulis é maior inimigu di Praia. Nos tudu ki ten família na Praia, si Praia ka txiga kel dizenvolvimentu sima nu ta pensaba, é propi Ulis Correia Silva ki faze tudu es disgrasia na Praia. Si nu tene droga dja toma Praia, nu tene álkol dja toma Praia, nu tene prostituison dja toma Praia, nu tene gravidez prekosi dja toma Praia, nu tene gang dja toma Praia, nu tene kes grupus rivais dja toma Praia, nu tene kriminalidadi, kasubódi, tudu kel-la, Ulisses kontribui pa tudu dizastri dentu di Praia. Un dizastri konpletu. Modi ki Calheta São Miguel? Calheta São Miguel, djentis. Djentis, Calheta São Miguel ten dos rua. Xa N ka fla un rua, ka sin dos rua. Ke kel rua prinsipal ki bu ta ben di Tarrafal ku ta pasa la pa bu pudi ba Tarrafal o pa bu ben pa praia. Calheta São Miguel é un, é un fora. Xa-m, xa-m papia ku nhos midjor. Calheta São Miguel ka ten ospital, Calheta São Miguel ka ten aeroportu, Calheta São Miguel ka ten portu, Calheta São Miguel ka ten un lugar di polísia, modi praia ki ten. Na praia bu ten Txada Santu Antóniu, bu ten kau di polísia riba praia, bu ten kau di polísia na Txadinha, bu ten kau di polísia na Palmareju, bu ten várius postus di polísia. Na Calheta São Miguel ten un postu di polísia ka ta txiga nen 30 polísia. Praia ten más di 5 liseu. Calheta São Miguel ten un liseu. Praia ten más di 5 skolas di formason superior ku tékniku. Calheta São Miguel ten zeru. Ka ten universidadi, ka ten koléjiu, zeru. Praia ten Banku Interatlântiku, ten Banku e BCN, ten BAI, ten BCA, ten Caixa Económica, ten tudu banku di Kabu Verdi ki ta sta na Kabu Verdi, tudu ki izisti ten dentu di Praia. Agora nhos odja, Calheta São Miguel ten dos brakinhu di banku. Agora nu odja, Praia ten so Sukupira, movimentu na Sukupira é más di ki populason di São Miguel. Movimentu di Sukupira, kel movimentu ki ten duranti un dia, tudu kel sirkulason di algen ki ta sirkula dentu di Sukupira, kel ária di Sukupira, Iasi, kel redor la, kel tiritóriu la, jeografikamenti, é más di, N ka sta fala-u Txada Santu Antóniu, N ka sta fala-u di kuza, ma N sta fala-u so lugar di tráfiku. É más di ki populason di Calheta São Miguel. Calheta São Miguel ka ten nada. O onti, nhos é dizer Calheta São Miguel ten, para. Nu atxa, não del? Kel é na Calheta São Miguel. 24 ki inaugurado na Calheta São Miguel. ki bai. Governador di banku Interatlântiku ki faze kel-la, governador di banku sta la sina Oscar ku presidenti di kâmara. Agora nhos responde li, pa pa Ulisses ka ten koraja, pa Ulisses ka ten koraja pa da 86 mil kontu pa Calheta São Miguel, pa da 14 mil pa Praia, na fundu di ambienti. Nhos, nhos, nhos responde-m, nhos responde-m. Nhos responde li. N sa fala di djenti Calheta São Miguel, ningen ka konxe. Ken ki konxe Calheta São Miguel li? Calheta São Miguel é pa nu pasa la óra ki nu ta ba, óra ki nu ta ba Tarrafal, óra ki nu ta ben di Tarrafal, ki nu ta pasa na Calheta São Miguel. Ken ki sa ba pasa un noiti na Calheta São Miguel? Só si bu ta mora na São Miguel. Ken ki sa ba pasa un noti na Calheta São Miguel? Gosi li e ten uns dos penson. Si bai 2000, si bai 2000 não, bai, si bai 500 turista ka ten kau di deta. 500 não, menos, 200 turista ka ten kau di deta, ka ten penson, ka ten hotel, e ka ta txiga 200 turista. Ago pa dar 800, 86 mil, nhos kre puma kila é abuso? Bu ta panha tudu karu di praia, bu ta poi Calheta São Miguel ka ta leba tudu karu di praia. Calheta São Miguel ka ta leba tudu karu di praia. Nhos sabe, karu di praia não, tudu karu di Txada Santo António. Bu ta panha tudu karu ki ta movimenta ali na Txada Santo António, bu ta bota-l dentu Calheta, rua ka ten, é dos rua, dos rua ke ten. Ka ten sirkulason. E nen ka ten lugar di karu pa para propi, pamodi Calheta São Miguel ka ten nada. Calheta São Miguel ten kuze, kuze Calheta São Miguel ten? Pa el dadu dinheru pa praia ka dadu. Gente, é triste. Kantu votanti ki Calheta São Miguel ten? Praia, Praia, Francisco votadu, só kel ki vota na Francisco, 25 mil. Calheta São Miguel ka ta txiga nem 7 mil, 6 mil, credo. Ka sei nem kantu mil Calheta São Miguel ta vota. Ke ka ta txiga nem ka sei kantu mil, é un bakatela. Peraí, Calheta São Miguel tem, tem pesca, ka? Praia tem mais pescador di ki Calheta São Miguel. Tem, tem porto de cais. Calheta ka tem porto de cais, ka tem porto de pesca. Ki avião ki ta xinta na Calheta São Miguel? Ki barco ki ta traka na Calheta São Miguel? Mo, ele mo, ele mo. Ulisses Correia Silva mesti ba kadia, man. Kel é um homem. Agora não para. Bu ta odja algen di praia ta evakuadu pa Calheta São Miguel ou algen di São Miguel ta evakuadu pa praia? Kal des ki nhos ta odja? Nhos responde-m. Ulisses mesti ba kadia. Ulisses mesti ba kadia. Ulisses mesti podu na kadia. Ulisses ki tene praia tudu rabentadu. Ulisses ki tene praia tudu trapadjadu. Francisco faze un trabadju na Praia kontra vontadi di guvernu. Gentis, Calheta São Miguel é un mizéria di zona, ka ten nada. Gen, nhos abri Facebook nhos poi Calheta São Miguel nhos odja. E ka ten un kintu andar. N ka sei nen, n ka sei si ten terseru andar. Calheta São Miguel, gentis, nhos diskulpa-m, nhos di Calheta, nhos diskulpa-m, ma mi N sa fala verdadi. Calheta São Miguel ten horta, seka dja ben. E ten uns dos boti na bera di mar. Calheta, Calheta São Miguel, ki trabadju ki Calheta ten? Bu ta oia algen di praia ta ba ta, ta imigra pa Calheta, algen di mai ta ba imigra pa Calheta, algen di Fogo ta imigra pa Calheta. Ulis, Ulis dibi ba para kadia. Keli ki é governu ki nu tene. Nhos responde-m, nhos responde-m. Não, a, a, a Ana Paula da Cruz, a mim que essa falou naquela Ana Paula, a bolsa não, a bolsa lá tá bem, bem para trás, a bolsa, a bolsa, a bolsa tá pensa aquele que cá está, você tá vendo ali na, naquele para trás, que boi que ali, a bo nunca não olha um alguém tá sair de fogo para para migra para Calheta São Miguel. Algen, bo é algen di Praia ta ba mora na Calheta São Miguel? Bu ten algen di Calheta São Miguel ta imigra pa Praia. É ka sin? Agora, abo na undi ki o êxodo rural é pa undi? Êxodo rural é di fora pa, pa cidade, ka sin? Calheta São Miguel ka ten nada. Gentis, Calheta é desenvolvidu desdi tempu 2000. Ó, ó Elvis, Elvis, abo ka sta na Merka, Elvis. Bu sa ta papia pa bu, pa, pa bu papia, asin. Calheta São Miguel é, é desenvolvidu. Pa N da-u dos, pa N da-u, el, pa N da-u dos nobidu di konhisimentu di Calheta São Miguel, N ta ba piskaba, N ta ba piskaba pursebu la Calheta São Miguel. Pa N da-u dos nobidu go pa N pode korda-u, pa N pode korda-u. Imajina bu fidju sta la Calheta São Miguel, kontise saltu lugar. Kontise un dizastri ki el ta prisiza di podu sangi kel óra. Kel ta San Miguel ta podu sangi? El ta faze transfuzon di sangi? N sa faze-u pergunta. N sa faze-u es pergunta li. El ta fazedu un pikena sirujia kel óra ki é pa tra-l koza, pamodi sinon si ka tra-l el ta móre. Pa responde-m. Sósi, dizimola. Calheta São Miguel ten alguns formason tékniku, ten alguns skola di formason tékniku. Eles, bu sta na xuxadera, ka sin? Pa bu fla-m Calheta sta dizenvolvidu? Calheta sta dizenvolvidu? Piskador, ok, nu é na piskador. Piskador ta ben di mar, ta ba mar sen jelu. E ten fábrika, e ten mákina di jelu na, na Calheta São Miguel. Zé fala kuza más simples. Ten mákina di jelu la. Responde. Si pescador tem que ter 3 dias na mar, tem como conserva gelo. Você na brincadeira? Hã? Você na brincadeira? A mim só fala gelo. Ali, ali rua, nha rua, se só ta, gelo se só ta disfaze manenti. Kel-li só pa nhos tene noson. Kel es ten ma zona midjor djeu. Kel-li es ka ten ma zona midjora txeu. Ó, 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 Elvis, Elvis, kuzê ku ta ntende pa dizenvolvimentu? E ten, e ten esgotu, e ten kanalizason di água, água korenti. Responde-m. Hã? Pô a calheta São Miguel nem na táxi ka ta bai, na Iasi. A calheta São Miguel nada ka tem, men. Calheta, calheta São Miguel é txan. Agora, pal dado 86 mil conto pa praia dado 14 mil. 5 vezes mais do que praia. Não. Ulisses Correia Silva debe sta na kadia. Agora, pa N termina vídeo, xa-me na kel parti importanti. Gentis, nu en odja ku nhos propi odju mo ki es ta fla kel kanpainha Cabo Verde Sky. Cabo Verde Sky, ka nhos odja la. Vou, nhos odja. Vou Praia São Filipe 4.000 988 Nhos odja skudu. Nu odja mpd ta flaba ki só se é avion di papelon. Só se é avion di papelon ki ta ku ta paga 5 kontu, ka sin? Kel é Praia Fogo, Praia Fogo. 4988. Francisco foi 5 conta. Até li sta menos 12 escudo. Francisco Carvalho estuda mercado de Cabo Verde. Francisco Carvalho estuda balança comercial. Francisco Carvalho é um investigador, investiga. E Francisco Carvalho olha dinheru, governu di Kabu Verdi sa subsidia kel presu di bilheti la, Francisco Carvalho foi ta tra dinheru na undi ki sa ta rebentadu dinheru, viajens, kes tudu, kes tudu kuza ki es ta fazi, konsultadoria, kel tudu koza ki es ta fazi, monti leviandadi ki é so rebenta dinheru, bu ka ta obi ninhun vantaji, ninhun produtividadi. Francisco foi ta buska dinheru la. Agora, N kre fla nhos un koza di Não, espera, para, N ta poi otu ilha, N ta poi pa otu ilha, calma, N ta poi pa otu ilha. Francisco Carvalho foi ta poi voo dentro di Cabo Verde 5 kontu. Pa São Vicente fica 6 kontu e tal. Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva, governo di MPD, es é seguidor do pensador Francisco Carvalho. Governo di MPD, es ta sigi, es ta studa ideia di Francisco Carvalho. Francisco Carvalho é o pensador de transporte de Cabo Verde. Taxas comercial. Nunka na stória di Kabu Verdi, nen na Zezé Maria Neves, nen na Carlos Veiga ka izisti un ómi ki studa merkadu ki en plenu sékulu 21, dispôs di 35 anu di dimokrasia, pa el fla-u ki vôu ta fika 5 kontu. MPD fla-l só se avion di papelon. Pamodi Francisco é um populista. Agora um prova é assim, Francisco é populista. Agora não é um odja outro ilha, que assim? Gente, que digo é mais que me brigar aquele de mai, não é de mai. Na mai, canto que bilhete fica, não dê preço. Nhos olhe, praia, praia mai, dos conto, que chega nem três conto, dos conto 988. Nu torna ben. Kantu Francisco flaba ki volta fika 5 konta, mi N kistionaba, N fla, no, ami N trabadja na TACV. Kálsiu, kálsiu, Maio Praia é 10 minutu. Pa avion sai di Kálsiu, pa bai na pista ti txiga fundu, ka pa ben labanta voo, pa txiga Mai, pa pode faze kel perkursu ti bai pa bai pa ba pa Kálsiu, pa para paradu é 10 minutu. N fla komu é pusível si vou dentu di Kabu Verdi 5 kontu mo ki mai se 10 minutu di vou pa São Vicente é 30 minutu di vou 3 bes e ta dau mas 2 bes pamodi 30 divididu pa 10 e ta dau 3 3 bes ke tenpu di vou di Kálsiu a Kálsiu Kálsiu a Kálsiu é 35 35 a 36 minutu. 35 a 40, un kuza si mais ou menos. N ka sa lenbra mutu ben, mon sa, dja N dura ki N sai di TACV. Nton, san é 35 minutu kalsu kalsu. Mai é 10 minutu. Modi ki pa Son Visenti ta fika 5 kontu pa mai? Pa mai N fa ta fika un 2 kontu i tal. I prizidenti di Santa Katarina, no, di Santa Cruz, ki nu ta txoma-l nomi, nho sabe nomi del, mo ki txoma ka? Mo ki se nomi me? Dja N skese se nomi. Prizidenti di Santa Cruz flaba ta trosa ku un prizidenti di kapital ki sósi é na avion di papelon, ki é Samuku, é Samuku na palku. Ala prova gosi go, pa mai 2 kontu i 900, 2 kontu 988, 12 skudu pa 3 kontu. Modi ki prizidenti di Santa Cruz ta fika ku rostu go? Na undi ku ta poi rostu prizidenti di Santa Cruz? N kre sabe, na undi ku ta poi rostu? Responde-m. Ten algen ki fla, si, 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 si karu, karu Tarrafal Praia é más karu di ki bu toma barku pa 500 skudu. Barku, nhos obi un koza li. E Praia da Guarda. Kantu algen ki Praia da Guarda ta leba? Xa-m poi un sueku. Sueku, N kre sabe go na undi ta poi rostu. Sueku, abo é prizidenti di Santa Cruz, abo é di PICV, ma mi N ka sabe na undi ku bu tene kabesa propi. Gosi na undi ku ta poi rostu. A sueku. Agora nhos odja li. Praia da Guarda ta leba xanpou un 300 algen. Xanpoi, xanpoi 200 algen. Xanpoi Praia da Guarda 200 algen. Abo 200 algen na 500 skudu, kantu dinheru ki ta da? Fazi 2 vezes, e ta dau, e ta dau un balúrdiu di dinheru, ka sin? E ta dau, si 200 vezes, e ta dau, e ta dau kuazi 100, 100 kontu, ka? 100 kontu, 100 kontu. 200 algen, 100 kontu. É ka 100 kontu ki e ta da, é 100 kontu axu eu. 2 vezes 2 vezes 5, e ta da 100 kontu, axu eu, sim. 100 kontu. Carlos Silva Sueco, sim. Abo kel, kel barku, ora ki bai karagadu di algen, kada algen ta leba se karga. E kel barku ta leba merkadoria tanbe. Nton kel barku ta bai xeiu, e ta ben xeiu pamodi bilheti é 500 skudu. Barku ti modi e ta bai, e ta ben vaziu. Pamodi algen ka pode paga dinheru di mai pa praia. Kenha di mai ki sta sai pa ba praia, nunde ki el ta sai ku dinheru? Bu ta paga 2 kontu i 500 pa faze vai praia mai, ou 2 kontu, ou kuazi 2 kontu. Mas si 500 skudu, barku ta sta so xeiu. Pa Fogu tanbe xeiu. Si el fai 500 skudu, pamodi mai ten ki fika ma baratu. Pamodi si bu ta ba fogu pa 500 kudu pa mai ten ki fika más baratu. Gentis, kel-li pa nhos odja. Francisco Carvalho muda menti di pulítikus di Kabu Verdi. Pela primeira vez na stória di Kabu Verdi, parse un ómi, un líder ki transforma, ki muda balansa di taxa di presu di bilheti na Kabu Verdi. Pela primeira vez. Pela primeira vez na stória di Kabu Verdi. Kel-li nen Carlos Veiga, nen José Maria Neves ki faria Ulisses. Ulisses go ben kopia-l go na Francisco. Ago Francisco el ta txoma di populista. Francisco el ta txoma di populista. Ago el go el sa ta uza go konhisimentu di populista, studu di populista, investigason di populista. Kel é so pa nhos tene un noson, gentis. Kel é pa nhos tene un noson. Nu tene un diamanti na mon, nu tene un oru, nu tene un mina di pitróliu na mon ki é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, kel é so kel é ki el fla. El foi ta poi ospital di grasa. Medikamentu di grasa, voo baratu, kaza para todos, prugrama ki ta ben kel, kaba ku baraka, algen na MPD ta briga. Será ki algen na MPD ka kre odja povu ta sai di baraka? E ka kre odja povu ta ba ospital pa, pa ser, pa ser tratadu, sen dinheru, pa dadu medikamentu di grasa? Guvernu di MPD pa da palma pa fla si, no, di faktu, se ta konsigi nu vota nel. Abo nton, guvernu di MPD kre odja povu na disgrasa ti fin di se vida, ka? É si ki nhos kre odja, ka? Abo si Francisco foi, e ta poi luz na tudu kaza di tudu algen, ago guvernu di MPD ka kre. Qual é problema? Tem que responder ali. Qual é problema? Governo da MPD, nhos ba da gato banho. Pô, nhos, nhos abre torneira, água ka sai. Francisco Goflagoi ta poi água na tudo casa. Água para todos, luz para todos, casa para todos, barco para todos, avião para todos, medicamento para todos, saúde para todos, universidade para todos. É kel-li ki é un ómi apropriadu nes momentu li pa resgata Kabu Verdi. Agora, MPD gosta de Francisco el ta poi, el ta poi skola grátis. Quer dizer, bu ka ten ki paga propina. Si bu pasa na kuza, bu ten bon kondisons di nota, isu tal, bu ta bai, bu ka ten, bu ka ten ki paga nada. Pamodi kel-li é un bónus ki es ta da-u. Governu ba poi. Ilimina propina. Gente, é, é, é di bu pensa, nhos ka repara. E também Francisco fala um coisa muito importante, que é te apoia escolas particulares, universidades particulares, é te apoia clínica particulares, porque tá pagado, Estado tá paga pa algen bai klínika privadu. Si na ospital ka ten kondisons, e ta paga pa bo di bai. Ivakuason. Gentis, kuzê ki nhos kre más? Gentis, si nu ta ama, N sa tirmina vídiu. Si nu ta ama nos país, nu ta ama nos família, nu ta ama nos komunidadi, nu ta ama nos ilha, nu ta ama nos konhisidu, nu ta ama nos povu, Francisco Freitas salva kel povu la. Nhos sa ta obi? Si Francisco sa salvanu nos povu, el sa ta pa ka ten baraka na Kabu Verdi, bu ka ta vota nel? Pa tudu kaza ten agua kondignamenti pa un kriansa, pa un idozu, pa gentis toma banhu, pa kume, pa kuzinha, pa linpa kaza, pa ten lus, pa tudu algen ten asesu a internet, pa ten kondisons, pa tudu ki txiga ospital, pa sabe pamodi ka ten ki pensa, pamodi ka ten dinheru di paga. Bu ka ta vota na el? N sa faze nhos es pergunta li. Nhos responde, pa kel, pa bu sabe ki bu ten família ki sta na Kabu Verdi ku ses fidju, ses fidju ta pode ba universidadi. Bu ka ten ki, ka ten ki pidi-u dinheru na stranjeru. Bu ka ta faze kila? Nau, kel klínika é di médikus, dispôs ta rizolvedu. Nau, Lizine Rui Bujin, kela ta rizolvedu. Pamodi, N fla N ta faze un vídiu sobri klínika, sobri korupson na saúdi, kela é dispôs. Pamodi, N ka pode faze kel vídiu la na korida. Kel vídiu la ten ki toma ténpu. Pur isu ki N sta fla nhos, tudu emigranti debe txoma tudu família na Kabu Verdi, pamodi óra ki Francisco toma puder, Bu família ki sta na Kabu Verdi ta ba ospital sen paga. Se fidju ta studa sen paga. Tudu kaza ki ka ten lus ta podu lus. Tudu kes kaza ki sta na baraka ta ba ta ba sterminadu. Francisco fla, ta kaba kel, ka ten baraka. Nton, maior manera ki nu ten, nu pega tilifoni, nu txoma nos família. Tudu kabuverdianu pa vota na Francisco Carvalho. Barku ta fika baratu, avion ta fika baratu. Tudu algen ta ten asesu. I dispôs Francisco fla tanbê ke ta invisti na pulítika di invistimentu na Kabu Verdi, imigranti, fábrikas, industrializason di Kabu Verdi, ki ta jera monti mon d'obra, ki ta abri portu pa merkadu di tudu produtu i tanbê tudu algen ten asesu a trabadja. Luta kontra dizenpregu. Pô, na un fábrika, si ta trabadja 200 algen, é 200 família ta kume nel. Na kel un fábrika ten kamion, ten ki ten kamion pa transporta produtu. Ten ki ten rabidanti pa kunpra kes produtu pa bende. Nton, nhos sa ta odja. Kazu di peska, dizenvolve peska, dizenvolve agrikultura, dizenvolve pastoria, dizenvolve tudu kes priorita, primáriu, ka prioritáriu nau, primáriu. Peska, agrikultura, pastoria, kel-li é primáriu. Agora nhos ta flan ki nhos ka kre papia ku familia pa Francisco ganha? Agora bu ta acredita na Ulisses Correia Silva? Bu kre bu familia pa fika na mon di Ulisses Correia Silva? E ta ba hospital e ta morre, e ta morre na porta do hospital ma e ka pode entra. Bu ta ba Cabo Verde bu ta fika na Fogo, ou bu ta fika na Brava, ou bu ta fika na São Nicolau, bu ta kumpra outro bilhete. Kes mininus ki, ki, ta, ki é intilijenti ka ta ba universidadi pamodi ka ten dinheru di paga universidadi, ta uza droga, prostituison, kriminalidadi. Si Ulisses fika, kau ta piora. Kau ka ta fika sima sta nau, ta piora konsideravelmenti. É más gravidez prekosi, é más droga, é más álcool, é más krimi, é más violénsia, é más matansa. Ala AstraZeneca ta mata algen mó dodu. Ken ki sa ta preokupa kel? Na, na, na período de 5 dia morre mais de 4 polícia. Por isso que nsa nós, tudo alguém pega telefone, papia com bu família, papia com bu amigos, papia com tudo bu colega de trabalho na América, na Europa, na break, na comboio, na train, na restaurante, na festa, na paródia, na odja djogu Benfica, Porto, Sporting, tudu kes kuza. Tudu kel ki nu sa ta odja gosi li, tra proveitu di kada un minutu bu fase vota na Francisco Carvalho. Pamodi Francisco Carvalho ta resolveu problema di bu família la Cabo Verde. Bu ka ten ki ben kansa kabesa ku família la Cabo Verde. Pamodi bu sabe ki ten kondisons primáriu di vive na Cabo Verde. Bu ta djuda-l sin, ma dja txeu kuza dja bu ka ta percebe. Bu ka ten ki manda kunpra medikamentu. Bu ten ki manda paga kama pa mininu ba pa, pa bu subrinha ba pari na Cabo Verde. MPD ten ki sai. Ma MPD pa sai é pa Ulisses, Olavo, Abrão, Dico, tudu es pasa na tribunal. Porque ami N ta akredita ki kes governantis la ten ki poi dinheru pa tras na kofri di Cabo Verde. Ta fazedu un inkéritu es governu. Inkéritu. Ami N ten serteza ki Francisco ka ta dexa pasa. Ta fazedu inkéritu. Na undi ki dinheru bai? Nton ta para di gentis. N ta agradese nhos tudu. Un beju grandi. Txau, txau. Love you. Un Cabo Verde para todos. Tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. N sa spera nhos, gentis. Tudu mundu pa da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho. Tudu mundu Francisco Carvalho, gentis. Tudu mundu. Tudu mundu da un dedu Francisco Carvalho. N fitxa live. N sta kansadu. Ma N faze live simé. Tudu mundu. 17 di maiu, Francisco Carvalho, pa tudu algen ba da kel votu na un mudansa na un Cabo Verde para todos. E 17 di maiu ten ki ten ileison. Si ka ten, nu sa prepara un protestu, un grevi total, un manifestason. 17 di maiu ten ki ten ileison pa Francisco, pa na vota na Francisco Carvalho. Ulisses Correia Silva ka pode manda tra Francisco Carvalho pa ka konkorre. Ulisses ka pode ser donu, Procurador-Geral da República, el é ka donu di Justisa di Cabo Verde. É ka es ki ta manda. Pamodi es sa ta pensa so na impugna Francisco Carvalho. Trabadja es ka kre. Es é Francisco ki es kre da atrazu. Si es da Francisco atrazu, é nos ki es da atrazu. Nton, un beju grandi. Tchau, tchau, Deus ku nos. Tchau, tchau.